Croeso i Caernarfon a chroeso i sgorio. Yma Wener i fod. Dyna mae lle mae rhaid i fod heno. Ta beth, Caernarfon yn cwrdd â Cei Connah. Gêm fyw arall i chi o uwch gyngrair Cymru JD. Y chwaraewyr yn cyrraedd y cae a'r Caneri yn cyrraedd y cae. A ni wedi cyrraedd mis Medi hefyd. Bydd Caernarfon ddim eisiau fforwelio mis Awst ar ôl y dechrau maen nhw wedi cael i'r tymor. Am olygfa uwch y dre yma. A'r cae gwyrdd yn y canol yw'n lleoliad ni wrth i'r haul fachlyd ar y dref hyfryd hon. Croeso mawr ato ni, croeso mawr i Malcolm Allen hefyd, cyn ymwysodwr Cymru yn cadw cwmni i fi. Malcolm, mae'n nos Wener, nosweithiau dan y llif o leiadau. Friday nights under the lights, maen nhw'n hoffi hyn yng Caernarfon. Maen nhw'n hoffi y tymor i dyn hyn hefyd, gai o grymu. Go iawn, mae yna rhyw deimlad gwahanol bod tro drwy'r nos Wener ar yr ofal fan hyn, anwedig rwan hefyd. Mae'r disgwyliad ella tymor hyn di symud i gobeithio'n, pob siarad am y tîm, ffordd maen nhw wedi dechrau, heb golli 4 gêm. Felly mae hynna wedi creu efo'r chwaraewyr newydd sydd wedi setlo'n sydyn yma, wedi creu rhyw ysbryd gwahanol o gwmpas y lle, awyrgylch gwahanol a'r hyder yn tyfu ac yn tyfu. Felly, ond challenge anodd ofnadwy heno. Gan i fwy, dwi'n meddwl, o wybod mewn 6 gêm trwy mis Medi. Gynnu 6 gêm trwy mis Medi. Gewch chi ddechrau breuddwydio ar ôl hynna, ond dechrau gwych iddyn nhw. Ie, dim wedi colli eto. Ail yn y tabl fel mae pethau yn sefyll ar hyn o bryd. Mae'n ben wythnos prysur. Mae wedi bod yn wythnos prysur, gemau canol wythnos hefyd. Dyma sy'n digwydd heno. Met Caerdydd sydd ddim di ildio yn y dre newydd. Aberystwyth sydd ddim di sgorio yn y seintiau newydd. Yw hynny'n mynd i newid heno? Dwi'n yn siŵr am hynny chwaith a fori 3 gêm arall. Ac wrth i ni edrych ar y tabl, Malcolm, mae wedi dipyn y sefyllfa tymor yma, achos mae chi 5 tîm yn gyfartal o ran pwyntiau ar y led o bryd. 5 tîm ddim wedi colli, 5 tîm ddim wedi ennill. Beth sy'n digwydd da? Ti wedi gweld hynna blaen? Ys bod ni'n bod yn gweithio ar uwch gyngor Cymru, dydw i heb weld hynna blaen. A mynd yn adio at y cyffro o dan y seintiau newydd. Da ni wedi gweld y canlyniadau eraill. Maen nhw gyd o un gol. Sa neb wedi cael cweir na ddofel arall. Felly mae pob wedi curo pob, a dyna sy'n gwneud y cyffro. Ti'n bod mwy, dwi'n meddwl, edrych ymlaen i ar teimlad ti'n gael. Eitha heno, dwi'n gwybod beth ddisgwyl, ond dwi'n disgwyl mae'r gêm yn gadw gymaint. Sa'n llawer o gariad rhwng y ddau dim, mae'n daclws ffyrnig, dwi'n disgwyl hynny. Dydy Caernarfon ddim wedi curo Cei Connah sy'n o'r 10 gêm 4 mlynedd yn ôl. Felly mae'n mynd i fod yn anodd, ond am gêm. Ie, dewch i ni glywed gan reolwr y cofis nesaf. Mae Bryn Thomas, dwi'n bod yn holi Richard Davies. 4 gêm i fewn i'r tymor dal heb golli. Da chi'n profi ambell i berson yn anghywir yn dydach? Yndan, ond mae'n ei ond da ni'n anghofio amdan trio profi pobl yn wrong fan. Fel dwi wedi dweud o blaen, da ni'n gwybod beth gen i'n stafell newid na. Mae'n dim bach o bwyff yna. Dyna dyn trio dweud yr hogia. Mae gen ni balance da wan dwi'n teimlo o experience a hogia ifanc. Does am byd yn ffeisio'r hogia ifanc ma wedyn. Mae'r hogia efo profiad wedyn yn dylanwad da yn nhw mewn ffordd lle. So, na, dyna dechreuad iawn. Sa'n ni'n gallu bod yn well rhan pwyntiau wrach, ond na, da ni'n gorfod bod yn hapus efo'r dechreuad. Be ydych chi'n disgwyl heno? Gêm anodd. Dwi'n meddwl probably na hon fydd y toughest test i fyny at wan. Dwi wedi gwachod i games nhw felly a wedyn mae sharp nhw, da ni'n mynd i chwarae nebyn y sharp yma, so da ni wedi trio dod fyny efo solutions i yna lle allan ni frifo nhw. So fe gennym ni game plan yn mynd i fewn iddo. Ond ia, mae gennym nhw lot o attributes da, mae gennym nhw technical players, mae gennym nhw lot o egni yn y tîm, so na, mae'n tough test yno. A mae gennych chi egin yn y tîm, a da chi'n cadw'r un tîm a chwaraeodd yn ebyn y balan os fawth? Ynddo, nathon ni disgysio fath o management tîm a mewn ffreshen o bethau fyny, ond dwi'n teimlo bod gen i bach o momentum ar y funud. A sa'n anodd tynnu rhywun allan, just ar gyfer fresh legs, so well gan i wneud newidiadau pam sydd angen lle a cadw'r momentum i fynd. Diolch o galon, bob lwc. Diolch man. Ie, diddorol bod e'n sôn fel yna, mae fe'n gweld hon fel yr her fwyaf, fel chi wedi sôn Malcolm. Mae'n wedi chwarae bala hefyd, felly oedd hwnna'n dipyn o her iddyn nhw ganol wythnos. Mae'n bod yn brysur yn arwyddo chwaraewyr, cwpl o fois di gadael hefyd. Beth am yr chwaraewyr ymwysodol maen nhw wedi arwyddo? Mae Louis Lloyd wedi dod mewn, Adam Davies, Zach Clark hefyd. Do, ta, da ni wedi gweld nhw'n ebyn Cei Connah fan hyn, do, ac cymaint o symudiadau, Bradley wneud y wych fan hyn. A just cadw i ben fan hyn, i byd bach o ryw ffliwc yn diwedd ella, gadw fi gafel ni'n iawn, ond mae'n mynd i mewn, mae'n rhaid i llygad un ffordd, Davies sgorio 2, ond mae'n cychwyn y gêm heno. Felly ti'n edrych ar y chwaraewyr ifanc yma, o Louis Lloyd i fyny llinell flaen, cael ei ryddhau o Wrexham, a ti'n edrych ar dyn yma.
Sac Clark. Ie. Mae hwn de ar ben I gêm, 20 oed a 19 oed sy'n arwain y llinell flaen na. Felly, dim llawer o brofiad yna, ond edrych ar calon yn ganol y cae, Gossett, Mark Williams a Darren Thomas, y trin nhw. Ond edrych ar jyst dilyn I mewn. A mae'n dyna chi wneud weithiau yn rhain gema. Nath Richard, rheolwr dweud yna, Richard Davies, nath o ddeud un peth, dau beth. Nath o ddeud am momentum. Peth anoddau I ffeindio ar dechrau tymor, momentum, cysondeb, cadw tîm nath o'n ein os o blaen. Dyna peth arall isio gael I dy dîm. Unwaith wedyn mae hynna'n dod, a mae'r canlyniadau dod, mae'r perfformiadau'n dod wedyn. Ydyn nhw'n glwb sy'n bwydo ar hynny hefyd? Unwaith mae'r diddordeb mae'r dorf yn dod, mae'n adeiladu pawb o gwmpas y lle? Cyn tymor, y pawb sy'n am, mae'n mynd lawr. Maen nhw bendant fel awr, a maen nhw mor agos, 4 pwynt yn glir tymor dwytha, mynd reit, mae'n bell o'r gem dwytha. Ond, sy'n edrych ar dechrau'r tymor, a'r newidiadau sydd wedi bod, mae'n anodd I unrhyw reolwr newydd ydi fewn I ddeud 9 chwaraewr newydd o'r tîm nath cael gem gyfartal o 2 gol yr un, llai na blwyddyn yn ôl. Y chwarae Caernarfon heno. Ond mae yna balans yna, mae yna stael yna, am rhyw bendant mewn rhyw rhythm ar y funud. Diddorol. Ni'n trafod Caernarfon, ni'n sôn llawer am Cei Connah, dewch I ni glywed gan i'r rheolwr nhw, Neil Gibson. Neil, tough test ahead. Really tough test. Spoke to Fish quite a lot in the summer in terms of what they're trying to do here at Caernarfon. Great start for them. Fantastic to see the way that they're trying to execute, the way that they're trying to play, and it seems like the good times are back at Caernarfon, you know, with local manager, you know, an exuberance around the football club. So it's one that we've got to be guarded for because they've started the season really, really well, and it'll be as tough a test as we've had so far. Your home form is very good. Your away form isn't. What's the problem? Yeah, I think, look, it was a problem for us last season for certain aspects of the season. We were better at home than we were away. It's something we're very mindful of. However, we've had a couple of tricky away games so far this season, away against TNS first game and then away against Bala, which was a game where, you know, look, we felt we deserved more than what we got out of that game. You know, circumstances within the game dictated that we didn't get the result. However, we feel we're in good form. You know, take the TNS game out of it. The last 3 fixtures, we've played well. We've had 2 positive results and 1 negative result. But we want to get away from that and find a level of consistency where we get ourselves on a run and start winning games back to back. And that consistency means an unchanged side tonight. Yeah, we felt, you know, look, I've, you know, kind of got an adage where over the years has served me quite well. You know, players know that it's a competitive group. If they play well and we win, you know, you keep your shirt. So I think that they've earned the right on Tuesday. As long as we came through training all right on Wednesday night, which we did, recovered well. The players have, you know, deserved the opportunity to go again, and ultimately, you know, it'd be nice to finish the week in style with another victory because the players have put that work in over the week in between 3 fixtures in 7 days. Diolch yn iawn, pob lwc. Croeso. Diolch fawr iawn I Neil Gibson. A diddorol newidiadau ran chwaraewyr, maen nhw wedi symud cartre, maen nhw'n chwarae yn y Fflint hefyd ar gau gwahanol, y cau 3G. Mae'n difyr rhai'r chwaraewyr, mae wedi roedd o hen ffefrynnau Cai Edwards, Noah Edwards yn brodyr dau gilydd. Fydd am Jordan Davies mewn hefyd. Mae'n ddiddorol, mae fe wedi cael cwpl o goliau yn barod yno. Wel, do, 3 gol dwi'n meddwl, ar y munud, a mae wedi cael Cymru di jans. Oedd wedi cael ei siawns llawer yn Cei Connah. Ian Hwylffordd oedd sgwr y goliau, ond dwi'n licio sut mae o'n just rhyw dod I fewn i'r cwrs cosbi na'n hwyr ac amseru rediad ac yn ymroi I rediadau tymor yma mwyn am ydi wneud o blaen. Mae chwaraewr da yndi ac unwaith ti'n cael 1 gol, fel ymosodwr, mae'r gol mynd y fwy. A dyna mae o'n teimlo ar y funud, mae'n teimlo wedi sgorio bob gem, felly mae'n mor bwysig oherwydd mae'n chwarae'r rôl rhif 10 heno, fo Gossett, mor bwysig ar amddiffynwyr I Caernarfon I wneud siŵr bod cael dy fôl ddistaw. Y brwydre personol na, chi'n sôn am rhaid i'n amal. Sgwrdd chi 8-9 hynna'n curo, de? Mae'r sefyl a hynny. Mae Malcolm yn mynd I fyny fyny point sylwebu, bydd e'n sylwebu yn Gymraeg gyda May Emrys yn sylwebu'n Saesneg eno, dwi'n falch gweud. Cyn chwaraewr canol cae Wrexham, Wayne Phillips gyda ni. A Bryn Thomas wrth i ochr e. Noswaith dda gyfeillion. Noswaith dda, dylan ni a diolch yn fawr yn cyn reolwr Caernarfon, Wayne Phillips hefyd, wrth gwrs, Wayne, croeso adra. Be allwn ni ddisgwyl yn y gemau heno? Wel, wastad yn neis dod yn ôl I Caernarfon, Bryn, fwyla dwi'n dal I galw na gartre ac edrych ymlaen am y gêm sydd am fod yn cystadleuol rhwng y 2 dîm. Caernarfon sydd wedi cael dechrau gwych i'r tymor, di ennill yn bai Colwyn fel o'n ni wedi rhagweld, di dilyn hynny fyny efo buddigoliaeth da yn ebyn y dre newydd, a maen nhw wedi cael 2 caniad gwych yn ebyn y Hwylffordd ac y Bala hefyd, felly dwi'n meddwl fydd reolwr Caernarfon yn hapus iawn os ydw o dal uwch ben Cei Connah ar y
habl ar y diwedd y noson, achos mae yna gêm calad o'i blaen nhw. Ac un peth o Richard Davies yn sôn yn y sgwrs ges i hefo fo yn gynharach, momentum, a mae yna rhywun yn teimlo bod yna ddynameg yn y tîm yma'n arbennig hefo Zach Clark a Louis Lloyd yn y llinell flaen. Ie, be dwi'n hoff o weld efo garfan Caernarfon, y cymysgliad o oed. Mae yna hogiau ifanc yn dysgu y gêm, a mae yna hogiau efo digon y profiad, a ni'n sôn am pobl fatha Mark Williams yn canol cae Darren Thomas, felly mae'n atgoffa fi chydig bach o'n dyddiau gynnar yn Wrexham, felly dwi'n hoff o gweld be mae Caernarfon yn trio gwneud yma, ond y test caleta iddyn nhw yn y 45 gêm mae am dod yma, a mae'r bwysau i gyd ar y Cei Connah, achos mae'n y bwysau ar y Cei Connah i gorffen yn ail, achos mae Neil Gibson di adeiladu garfan cysadleuol, ac os nad i nhw'n ennill yma heno, fydd yna cwestiynau'n cael ei gofyn amdani garfan o. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn, Wyn. Ie, y Sylwebaeth yn Saesneg efo Wyn a fi, May Emrys a Malcolm yn Gymraeg, Dylan. Bryn, diolch yn fawr iawn, fel allwch chi weld. Mae'r ddau dîm, mae un tîm yn barod. Mae Caernarfon yna wrthi Cei Connah gyrraedd hefyd. 2 gêm arall enwch at coffa chi. Seinti Newydd ar y brig yn cwrdd ac Aberystwyth. Aberystwyth ddim di sgorio. Met Caerdydd ddim di ildio eto. Maen nhw'n y dre newydd. Y goliau, fel maen nhw'n digwydd ar ein gwefannau cymdeithasol ni. Ac am olygfa wrth i ni fynd fyny i'r pwynt sylwebion. Ni draw at Malcolm Allen a May Emrys. Diolch Dylan. Chydig wythnoson ôl wrth edrych ymlaen at y tymor newydd. Roedd nifer o'r gwybodaethon yn darogan gwau i Gaernarfon ac yn awgrymu y gallai hi fod yn dymor hir ac anodd i dîm Richard Davies. Ond wedi 2 fuddugoliaeth a 2 gêm gyfartal y mis Awst, mae'r cofis bellach yn eistedd yn ail yn habl y Cymru Premier ac yn un o 5 clwb sydd wedi llwyddo i gyrraedd diwedd yr ha yn ddigiro. Y tîm orffennodd yn ail yn y gyngraedd tymor dwytha sy'n ymweld ar ofal heno. Tydi Cei Connah heb gael dechrau eithriadol o dda i'w tymor nhw, gan eu bod nhw eisoes wedi colli i'r Seintiau Newydd ar Bala, ond ar llaw arall mae'r nomadiaid wedi ennill y 2 gêm maen nhw wedi chwarae yn eu cartra newydd yn y Flint. A felly, fysa buddugoliaeth heno yn ddigon i'w codi nhw i'w chlaw Caernarfon yn y tabl wrth i ni ddechrau ail fis y tymor. Ac o edrych ar hanes diweddar y gemau rhwng y clybiau yma, dwi'n siŵr y bydd Neil Gibson yn ffyddiog iawn o gael canlyniad cadarnhaol yma heno, achos tydi Cei Connah heb golli unrhyw un o'i 11 gêm dwytha yn erbyn y Canaries. Mis Ebrill 2019 oedd y tro dwytha i Gaernarfon gael y gorau ar onomadiaid, a mae'r ymwelwyr o Sir y Flint wedi ennill 4 o'r bron yma ar yr ofal ers hynny. Y newyddion tîma, ar ôl haf prysur o ddenu chwaraewyr, mae Richard Davies yn cynnwys 5 wyneb newydd yn ei dîm heno. Mae 4 o'r 5 eisoes wedi sgorio i'w clwb newydd. Yr unig un sydd heb ydy Mark Williams, ond mae'r ymysodwr profiadol nath ymuno Landudno ddechrau mis dwytha eisoes wedi creu 2 gôl yn lliwiau Caernarfon. Fel Richard Davies, mae Neil Gibson hefyd wedi dewis yr 11 nath ddechrau y gêm blaenorol nos Fawrth. Mae hynny'n golygu bod John Ruston yn dechrau rhwng y pist am y 3fed gêm o'r bron yn absenoldeb Andy Firth sydd dal wedi ynafu. Tra mae Noah Edwards a Jack Henning dychwelyd i'w hen glwb, oedd 5 o dîm Cei Connah heno yn chwarae'r Flint 2 dymor yn ôl. Ac efo hynny, gown ni olwg ar siap y tîma, noswaith dda, Malcolm Allen. Ie, sydyn iawn yn fan'na, 3 dwi'n sôn am yn ganol y cae, mor bwysig, Darren Thomas, Gossett a Williams. 3 nhw yn 3 chwaraewyr gwahanol. Gossett yn mynd i curo'r bel, Williams yn pasio fyr ac yn hir efo safon, a Thomas yn mynd i rhedeg efo'r bel. Dyna mae rhaid i Cei Connah stopio. A Cei Connah, maen nhw'n mynd i chwarae efo'r diamont yma. Mor bwysig bod nhw Edwards ac Callum Bradley yn neud cymorth i Davies yn sydyn. Kenny a Franklin, 2 ogiau mawr, corfforol, maen nhw'n mynd i drio reid un o gwmpas. Am dechrau tymor mae dyn yma wedi gael. Mae mor brofiadol, da ni'n gwybod hynny. Dwi'n gofio i hyfforddi fo'n tîm Cymru am 16 blynyddoedd maith yn ôl. 35 ebyn rwan, ond dwi'n di gweld o'n cael dechrau fel hyn i tymor ers blynyddoedd. A dyn yma, dod yn ôl adra os ti'n licio nhw Edwards am amser yma wedi gael yma. Ffefryn mawr gyda y cefnogwyr yma, ond fydden nhw'n gobeithio heno, fydd o'n cadw ddistaw. Diolch yn fawr, Malcolm.
y dyfarnwr heno ydy Tom Owen o Benarlag i drydydd gêm o yn y Cymru Premier tymor yma. Ond mae o hefyd wedi bod yn gyfrifol am 2 gêm yng Nghyngres Ewropa dros yr Ha. Gafodd o dripia i Latvia ac Armenia, ond mae'r gwyliau Ha bellach ar ben. Yr ymwelwyr yn ei di sydd yn dechrau'r gêm yn ymosod o'r chwith i'r dde yn yr hanner cyntaf, fel dyn ni'n edrych ar bethau. Cei Connah i Ryan Harrington. Cicir i lawr y chwith i gyfeiriad Harry Franklin. Safliad i Caernarfon ar yr ochr draw. Fe yn cael ei ffynio ymlaen gan Darren Thomas, ond yn syth at John Disney. Capten Cei Connah bellach, dyma fo unwaith eto. George Horan wedi cyhoeddi ddoi fod o yn gadael yn ymadiaid ar ôl bron i 450 o gema a dros 100 o goliau. Mae hwnna'n newid mawr, yn dydi Malcolm? Mae'n cwestiwn, mae'n bresenoldeb dydi, dim jyst ar y cae yn ystafell newid hefyd, ond mae'n newid mawr di bod, Cei Connah yn nath o gyrraedd Ewrop, gyllu ella di mynd yn llai, felly mae Neil di gorau meddwl wedyn, Neil Gibson di gorau meddwl wedyn, oce, sut dwi'n di gael gorau allan o chwaraewyr, dwi'n di fynd am mwy fengach, mae'n mynd am mwy o goesa, mwy o egni, ac hefyd mwy o feddiant. Yn y 5 gêm agoriadol, maen nhw wedi cael 65 a 70% yn y 4 gêm. Felly mae Caernarfon yn chwarae yn y byd tîm heno, maen nhw'n gorau ildio meddiant sloti. Cicir ymlaen i gyfeiriad Jack Kenny. Ryan Austin. Un o'r newydd efodiaid i dîm Caernarfon yn delio hefo'r bygythiad. Ia, rhyw gwestiynau gwahanol sy'n mynd i gael ei gofyn i Caernarfon heno. Ond gyda nhw hefyd y cyflymdra yma i wrth ymosod yn sydyn. A mae Richard Davies, y rheolwr sy'n siarad yma'n gyfathrebu ac yn annog i dîm. Gwybod yn union be di'r cynllun, be di'r plan y gêm. Kai Edwards. Harrington yn penderfynu. Mynd yn ôl at John Rushton. Rhwng y pys i'r ymwelwyr. Ben Ash di hwn. Sgorio do. Nos Fawth yn ebyn y dre newydd. Cicir ymlaen a Jack Kenny sy'n dychwelyd i'r ofal heno. Rhywbeth o dymor yma yn 2020-21. Chwarae hyderus yn amddiffynol. Cicir lawr y cae. Ben Ash yn delio fo'r bygythiad. Ia'r cawr o ddyn Ryan Austin oedd o, sydd wedi cael ei ddau gan Wrexham yn dod yma ac am sarthiad dyrtod a dylanwad mae wedi cael ar gychwyn y tymor. 6 troedfedd, 5 odfedd. Dim ond 20 oed ydi o, ond fe welon ni fanna yn llawn hyder, yn gwybod yn union beth o'n neud yn y cefn. John Disney. Wrth i rai o gefnogwyr y tîm cartra. Godi Can. Ben Ash. Bas fach, nath nhw Edwards sy'n arall sy'n dychwelyd i'w hen glwb heno. Pŵl yn mynd yn ôl at Nash. Chwarae am yn Edgar gan yr ymwelwyr Pêl-Wael ar y diwedd gan John Disney. Ni Sean Bradley a Rither. Cario'r bel allan yn amddiffyn. Ti'n edrych ar y ddau wingback i Caernarfon, dod Wyn i lawr un ochr Ben Wyn a wedyn Sean Bradley lawr ochr all. Mae'r ddau nhw mwy o chwaraewyr ymosodol os ti'n licio. Sy'n licio cymryd i dynio'n ar, ond mae rhaid nhw weithio nôl ac ymlaen. Mae'n gyda nhw regni i wneud, hynny maen nhw'n chwaraewyr ffit wrth gwrs. Ond hefyd, pan mae Caernarfon yn ymosod, mae rhaid nhw gynnig i hynna'n i lawr yr esgyll. Declan Poole yn curo'i ddyn, cloesiad isel at y postyn agosa. Caernarfon yn delio efo honna, a cici lawr y cae. Leddfu rhywfaint ar y pwysa. Am eiliad o leia. Mark Williams. Ie, Caernarfon, ond yn clirio'r peli ma ar y funud. Dim yn pasio nhw, jyst yn clirio nhw, felly dim llawer o safon ar y pasio mlaen at y blaenwyr. Felly ydy'r Jack Clark na Lewis Lloyd wedi dod cael gafal ar y bel, sy'n wedyn ei amser i chwaraewyr ganol cae yn mynd o'r chwarae. Ie, dyddiau cynnar.
a mae'n ymddangos na'r ymwelwyr sydd wedi setlo ora. Cei Edwards oedd ar riffyr lawr y cae fan an, am eiliad mi gollodd o'r bêl. Yn eich nôl rwan, Ryan Harrington di hwn. Yn ymdrechu o bell, o hwnna'n uchelgeisiol, a deud y lleia mae o'n gallu sgorio o di allan i'r cwrs Cosby, sgoriodd o'r roced yn erbyn y Seintiau Newydd, a ddwrnod dwytha'r tymor dwytha, ond o hwnna yn bell o'r nod. Ia, fel ti'n dweud, gynta o'r gêm. Mae'n cael ei allan o drai. Sy'n pwysau y bel o gwbl. Mae rhaid i, oherwydd pan ti'n fod tri am ddiffynwr canol, mae rhaid i un cartre eitha just o camu allan i gau y bwch na lawr. Stopio fan wneud hynny. Di bob un ddim yn mynd i'n deibio o'r postyn ochr anghywir. Just cadw llygad ar hynna. Just wneud siŵr bod chdi wedi gwynebau nhw peid a gadael. Unrhyw un i fewn i unrhyw fath o stael o chwarae. Ddim y gec ora gan John Ruston. Cyffyrddiad y heig gan Darren Thomas. Sean Bradley di hwn. Nôl a Thomas. Yn chweisiad o yn cael ei chlirio. Dorf dda. Yma unwaith eto'r noson braf ar yr ofal. Ni'n clywed nhw'n canu'n barod. Ia, bod y siarad i gyd am Caernarfon cyn dechrau'r gêm yma. Mae'n rhaid i ddweud, y ffefrynna sy'n dod i fewn i'r gêm ydy wrth gwrs Cei Connah, hwn di Darren Thomas, mae'n weithiau da ni wedi weld o yn neud rhywbeth fel yna. Sodliad wrthol, just i roi Bradley fewn, fatha gryfyllgada yn cefn i ben. Ryan Austin yn cael y gora ar Jack Kenny yn yr awyr. Bradley allan at Gosset. Bel ymlaen at Zach Clark. Bradley, efo rhywfaint o le. Diw ymlwybro i mewn i'r cwrs Cosby am eiliad. Cyn mynd yn ôl at Gosset. Ie, sori, colli cyfau pyn bach do. Oherwydd, sef wedi troi ochr arall, sef wedi droi de, sef wedi gael cyd i fewn ar y gol. Ond nath o just colli rheolaeth o'r bel efo'r cyffyrddiad cyntaf na. A hwnna di'r un special. Chwaraeus efo'r cyffyrddiad cyntaf, mae'n rhaid yr eiliad bach mwy o amser neu i chdi i wneud y penderfyniad nesaf. Ar i ora, mae Sean Bradley yn arian byw o chwaraewr. Ddim eiliad o'r yma fanna. Dwi'n meddwl bod wedi sylweddoli bod gyda fo cweith gymaint o amser. Ti'n hollol iawn. Phil Mooney. Mae'n gret o safle i gael y bel i fewn, dyna di peth ar gornel y cwrs Cosby, lle ti'n fod gefn i gol, ond na neb weiddi pan na neb yn pwyso arno fo, ti'n bod yn ifarcio fo, i fod droi'n gyflymach. Rai hyfforddwr ar ei traed. Fel maen nhw'n diadla fod, anamal iawn mae rhywun yn gweld Neil Gibson yn istar y fain cyn ystod gêm. Ni'n dweud fo'r ffôn prawn ma, mae wedi meddalu pyn bach, ffordd diolch yn cwyno gymaint ag oedd o. Enwedig pan oedd chwaraewr, ond yn sicr un o rheolwyr, so fi'n deud, efo gweledigaeth, llawer mwy na lot yn Uwchlynedd Cymru. Dwi'n mynd diffyg parchu neb. Dwi'n just meddwl, pan dwi'n siarad efo Neil, mae'n deall y gêm. Dwi'n nebu feired. Bendant. Mae'n gallu ymddangos, fel dipyn o gymeriad Jekyll a Hyde. Y dyn neisa, newch chi gyfarfod, oddi ar y cae, dyn deallus, yn siarad am y gêm. Gwybod yn union beth mae'n sôn amdano fo. Ond ia, mae'n gymeriad hollol wahanol pa mae o yn sefyll o flaen y fainc na. Un ar y fath pan oedd o'n chwarae. Jack Kenny ar ôl hon, ond ddim yn mynd i chyrraedd i. Ia, gan chwaraewr oedd o llawn sgiliau. Gyffyrddiad cyntaf ni'n sôn am gyna. Ti'n gwybod, oedd o'n ymwybodol o chwaraewyr ei gwmpas. Oedd o'n gwrdd poeni am ei gyffyrddiad cyntaf. Os oedd o'n mynd i pasio'n syth oherwydd oedd o'n just efo'r hyder ma yn ei hun bod y cyffyrddiad yna'n barod. Wedi chwarae i dîm o dan 21 Cymru. Blynyddoedd yn ôl. A wedi cyflawni dipyn efo prestatyn fel chwaraewr a rheolwr cyn symud ymlaen i'r Flint ac wrth gwrs rwan efo Cei Connah. Harry Franklin yn tynnu'r bel i lawr ar ei frest. Ia, Mark Williams yn trio wneud y wych fel profiad jyst i ddwy'n y bel. Ond methu dwy'n y bel gyntaf wrth Franklin, dwy'n yr ailyn. Bronydd fo'n neud, ond rwan cyfa, dyn nhw'n dal i dalu'r rei hir mae mewn da. A mae yna ddyn sy'n darged eitha amlwg yna, Jack Kenny di hwnnw. Jordan Davies sydd yn lansio'r bel i mewn i gwrs Cosby y tîm cartra. Mae'n cael ei ffynio ymlaen!
A mae Declan Poole wedi rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Ychydig gyda'n 10 munud wedi mynd ar yr ofal. Y dafliad hir I mewn, di ffennio ymlaen, a mae lanio ddi wrth draed Declan Poole, a mae o'n sgorio I gol gyntaf I Cei Connah, ers iddo fo ddychwelyd a ddechrau tymor. A I fod yn deg, Malcolm, mae Cei Connah'n heiddi hwnna. Yn y man ni, dim di bod yn dod, ond be di'r broblem ydy, pan Caernarfon di bod rhy bell oddi wrthyn nhw yn y 10 munud cyntaf yma. A mae hyn di'r stori hynna'r cyntaf, yn y 10 munud cyntaf, lle maen nhw'n gyntaf i'r bel, peniad, edrycha, peniad bach, Kenny isio bod gyntaf, just yn gosod ti Poole, newi, dod yn ôl I Cei Connah yn yr haf yma, a mae o'n gorffan I glinigol fel ymosodwn I ddigwyr, ia, trwy coesa. Un o'r amddiffynwyr cartwright, dwi'n meddwl, ond dal I fod. Caernarfon di dechrau'r 10 munud cyntaf ail i'r bel. Dyna ydy'r broblem. Dim bod Cei Connah'n heiddi hynny, ydy fo'i meddiant, ydy meddiant sy'n mynd curo gemau chdi, gol sy'n neud. Ond os ti ddim yn mynd I farcio mwy tyn na hynny efo dy chwaraewyr yn y cwrt gosbi, ti'n mynd I gael dy gosbi. Dyma ni, yr ymwelwyr yn dod yn I blaen eto, no Edwards. Y pas yna yn llawer hi gri. Ia, Noa'n dechrau tynnu'r strings yn ganol y caen, a mae o'n chwaraewr mor clefar, da ni wedi gweld yn y gorffennol. Mae o'n just ffindio rhyw ongla bach I dderbyn y bel na mewn, lle mae o ar y hanner troiad, wedi chwarae nôl neu ymlaen neu ar draws. Just yn syml, just cadw'r bel symud, mae'r llun yn newid. No Edwards, fel maen nhw'n gwybod, yma yng Caernarfon, un arall sy'n gallu bod yn arian byw a creu yng nghanol y cae. A mae'n gwybod lle mae cefn y rhwyd hefyd pan mae angen. Rwan, all Caernarfon daro nôl. Wel, oedd yn eriol I doedd ganol wythnos yn ebyn y bala, ond nath o daro nôl, yndi. Peth pwysig I Caernarfon yn I datblygiad nhw fama, di dim panicio. Digon o amser, dal I gredu yn y plan, ond bod gynta i'r bel gynta ac i'r ail bel, lle dydyn nhw ddim wedi bod. Fel oedden ni'n awgrymu, tîm Carta ddim cweit wedi dechrau eto. Seintiau newydd wedi mynd ar y blaen yn ebyn Aberystwyth. Cei Connah efo'r gol gynnar iddyn nhw. Mae'n edrych fel bod yn dod dymor hir I Aberystwyth, Malcolm. Wel, mae yn. A heno, maen nhw'n colli 2-3, oherwydd mae'n rhoi ar fenthyg o'r Seintiau Newydd yna. Felly, dyn nhw'n cael chwarae yn ebyn y Seintiau Newydd heno, o'r chwaraewyr ifanc sy'n yn Aberystwyth. Connah yna, sydd wedi sgorio heno, yna yn Aberystwyth tymor dwytha. Zach Clark ar ôl hon, ond yn methu chyrraeddi. Hey, gotta fucking follow him in. Yn yr un modd. Gotta follow him in. Mae Joseph Fo yn absennol heno. Symudodd o Caernarfon I Cei Connah yn gynharach yn yr ha. Mae wedi dod yn ôl I Caernarfon yn syth ar fenthyg am y tymor, ond ddim yn gymwys I chwarae yn erbyn y nomadiaid heno. Ie, rhaid I ymddihiro am yr iaith dipyn bach o gwmpas lle, oherwydd mae yna awyrgylch da yma. Mae yna gefnogwyr dwi wedi weld yma sydd ddim wedi bod allan ys dipyn. Oherwydd y sylw mae y tîm yn greu ar y cae wrth gwrs. Ond dwan, mae gen nhw icon o brofiad yn y tîm, oes. Icon o gymeriad yn y tîm, oes. Ond mae'n rhaid chi perfformio, ydych chi'n just troi I fyny. Ac, wel, mae'n hawdd ydi dweud, mae'n drosedd ar Kenny. Mark Williams, neidio di mewn am yna. Gyntio'r gicrid. Eto, ti just, pan ti... Nid peth arafu fel un, mae'r momentum gan Cei Connah ar y funud ydy. Mae'n rhaid I Caernarfon newid hynny, symud hynny. John Disney efo'r gic. Fe'n cael ei ffenio nôl ato fo. Declan Poole. Sgoriwr gol yr ymwelwyr. Mlaen at No Edwards. O, John Disney unwaith eto. Ac wrth gwrs, efo'r gol gynna na rwan. Oedden ni'n sôn ar y dechrau oedd Cei Connah yn am yn Edgar, wel, Dwi'n nhw'n fforddio bod ychydig yn fwy am yn Edgar wan. Dwi'n nhw ddim fforddio rhoi'r bel I ffwrdd mor had a hynna. Pas Disney yn syth at Darren Thomas. Thomas ymlaen at Clark.
Ond Blair ganddo fo i baso yn rhy gry i Iwan Cartwright pan mo na gyfla i'r cofis dorri i lawr y dde. Wel, y tro gyntaf yn cael têl dda i fyny ato fo hefyd, a mae Darren Thomas yn ei mor dda i fynd heibio 2 chwaraewr. Mae angen wneud hynny gan Darren oherwydd mae'n mynd i tynnu'r pwysau o ddiwrthi amddiffyn o ar y munud. Just rhedeg efo têl dda i fyny sac, fi dyla sac wedi gwneud lot gwell. Mae byd bach ar ei sotla heno i fyny rwan. Benash. Rwy'n lwybro ymlaen, tuag at y llinell hanner. Cyn dod i stop. John Disney. Mor amlwg yng nghanol y cae wrth wraidd popeth i'r ymwelwyr. Franklin allan at Harrington ar yr asged bella. Tafliad iddi. Cei Connah yn medru creu 2 yn erbyn 1 i lawr yr esgyll ar y funud. Wedyn maen nhw'n sylweddoli 3 yn y cefn, a 2 wingback, 1 bob ochr gyda Caernarfon. A maen nhw'n neud o'n hawdd. Rhy hawdd. Mae'n rhaid i 3 ganol cae jyst shufflo drosodd yn gyflymach i Caernarfon. O fan hyn, ddath y gol i Cei Connah. Tafliad hir arall gan Jordan Davies. Mae'n cael ei ffenio allan tro yma gan Ryan Austin. Y glanio yn llwybr Louis Lloyd. Lloyd ar Uther i lawr y dde. Cai Edwards i mewn. Yn amseru'r dacl yn berffaith yn ei baso. Yn syth at Mark Williams. No Edwards rwan. Os Benash. Rydych chi sôn am Horan yn gadael efo'i holl brofiad. Ti'n mynd i weld dyn yn amseru dacl efo Cai Edwards efo faint o brofiad a llwyddiant mae o di gael ar y lefel yma. Mae'n gaddo 5 neu 6. Pencampwriaeth efo'r seitiau newydd. Bendant. Kaiser mae gyd chwaraewyr o yn ei alw ar y cae. Lle bod hwnnw'n ffigenw eitha amlwg. Ond yr awgrym yn amlwg ydy i fod o yn chwarae yn yr un modd ag o Franz Beckenbauer yn ei ddydd. Mae fo unwaith eto. Y Kaiser yn taro'r bel ymlaen at Callum Bradley. Ti'n siŵr? Yn ôl bob tebyg. Fi'n siŵr fysa hyd yn oed Cai Edwards i hun ddim yn honni bod o mor dda Franz Beckenbauer. Ond fi'n siŵr bod o ddim yn cwyno am y gymhariaeth chwaith. Harrington sy'n mewn at Bradley. Well. Na gol yn y dre newydd hefyd. Ryan Sears wedi rhoi'r rabiniaid ar y blaen yn ebyn Met Caerdydd. Gol gyntaf mae Met Caerdydd wedi ildio tymor yma. A Met Caerdydd heb golli. Dre newydd, heb ennill. Dim ond gêm gyfartal maen nhw wedi gael hyd yma yn ebyn Aberystwyth. Dirfawr angen buddigoliaeth tua gwylod y tabl bod hi'n ddyddiau mor gynnar yn y tymor. Caernarfon just angen symud i fyny'r cae 10 llath. Oherwydd wneud hynna effeithio'r chwaraewyr ganol cae symud i fyny i fod mewn cysylltiad efo'r 2 flaenwr wedyn Sac Clark a Lewis Lloyd. Mae'n ormod o fwlch o gwmpas ar y funud. Os nhw'n ennill y bel, maen nhw'n pasio ymlaen, a mae'n fwlch o'r 50 llath. Ti'n mynd i gael hynna fel o fysodwr i ddal y bel i fyny. Ti'n gorfod, a mae hynna o'r cefn, mae o'n dechrau. Mae'n gorfod dylanwadu o'r cefn, felly symud i fyny'r cae. Franklin yn chwilio heibio i goset. Kenny'n tynnu'r bel yn ôl. Caernarfon yn llwyddo, wel, i glirio. Ond mae'n mynd i fod yn dafliad i lawr yn y gornel na. Wel, mae darna'n lwcus yma gath o ddim cyn crydd yn y man ni. Mae'n cael ei wrthio wrth y bel. Dwi'n gwybod os oedd o'n just yn mynd i dwyllo i glirio i lawr y lein. Mi oedd hi'n edrych fel gwthiad o'r pwynt sylwebu fan hyn. Mr Owen y dyfarnwr ddim yn cytuno. Davies ddim yn croesio'r gorau gan y fo. Ond eto cic hir lawr y cae yn cyflwyno'r meddiant yn syth yn ôl i'r nomadiaid. John Disney. Mlaen at Harrington. Allan ar yr asgell chwith. Harrington yn troi at i Southall. Ystyried i opsiynau gan ancuro i ddyn. Cael ei groesiad i mewn tuag at Davies. Peniad cry allan. John Disney
yn brwydro ac yn llwyddo I ganfod Harrington unwaith eto. Mae allan at Noah Edwards ar ei chwith! A ergyd o'n cael ei rhwystro. Ac oedd rhaid i'r amddiffynwr gael ei droed at honna, oedd hon ar y targed. Eto, Caernarfon mond yn clirio'r pêl. Dim yn pasioi. Oherwydd maen nhw dan bwysa fan hyn. Cei Connah yn bygwth. Sgorio eto. Ymlaen eto at Franklin. Franklin yn ôl at Declan Poole yn y cwrs Cosby. Noah Edwards yn troi, digonodd y le ganddo fo. Di baso ddim cweit yn canfod Declan Poole. Dyma fo Noah Edwards unwaith eto. Sean Bradley, trio I warchod o. Franklin, cyffyrddiad bach at Poole. Poole, yw ryw hanner ergyd, hanner pas. Cael ei rhwystro. Cei Edwards rwan. Dro rôl tro. Pan mae Caernarfon yn clirio, mae'r bêl yn dod syth yn ôl atyn nhw unwaith eto. Declan Poole bron a gadael ni llymeddiant yn fanna. Ond edrych di unwaith eto. Unwaith mae Caernarfon cyro'r bêl a chwarae ymlaen at Sac Edwards dweud. Mae Cei Edwards mor ffyrnig yn y second phase na o curo'r bêl yn ôl o dan transition. Just I gyroi a cadw I dîm efo'r bêl, efo'r tempo yn pwyso yn ymosod. Cyfle arall I Jordan Davies, lansio'r bêl I mewn I gwrs Cosby Caernarfon. Lawr yr all troma. Tafod hir ydy hi teg at Nash. Franklin yn cael cyffyrddiad. Nôl at Davies. Davies yn gorfod mynd yn I ôl. Cei Edwards eto. Mae cyfle I ddechrau ymysodiad arall i'r ymwelwyr. Pas hir, uniongyrchol I lawr y sianel troma yn y tu hwnt I Franklin. Kick goal fydd hwnna. Fel da ni wedi sôn yn barod heno. Dau frawd bellach yn chwarae ochr yn ochr I Cei Connah. Cei a Noah Edwards. A dyna fo I tad nhw. Fydd o'n falch iawn, yma sy'n mae pethau wedi mynd hyd yn hyn. Mae gen nhw bedwar I gyd I fi gilydd oes, a medru chwarae, mae'n I gyd yn chwarae PêL-DROED wrth gwrs, ond y ddau yn chwarae yn un tîm yn hyn. Neis gweld. Ie wir, oedd Cei Edwards yn chwarae fo'r brawd arall, Zeb, yn Rheffynon tymor dwytha. Harrington. Franklin yn tynnu'r bêl I lawr yn dda ac yn cael ei daro i'r llawr. Dos bosib o'n drosed. Chwaraewch ymlaen, meddwl dyfarnwr am y tro. Jack Kenny I mewn i'r cwrs Cosby. Yn gwastraffu'r cyfle. A mae Harry Franklin ar ei hyd yn y cylch canol. Mi oedd o'na sgrech, doedd. Bêl ymlaen eto at Jordan Davies. Mae'n 10 dyn sydd gan Cei Connah ar hyn o bryd, ond nhw sy'n ymosod. Davies dal yn mynd I mewn I cwrs Cosby. Eto, croesiad yn cael ei rhwystro. Ar efo yn trio chwarae'r bêl allan o'r cefn tro yma, yn lle I tharo'n hir. Dal I lawr. Yna gyfle rwan, efo Franklin dal. Ar lawr, yn y cylch canol, cyfle iddo fo gael rhywfaint o driniaeth. Ia, dwi'n siŵr oedd hi'n bwrpasol, ond oedd Gossets, dwi'n siŵr na fflithro I mewn efo fo. O'n I weld Sean sy'n fanna rwan, mae Gossets yn dod o'r... Wel na, cydyn Gossets ydi o I ddechrau fo. Dwi'n meddwl am Mooney sy'n dod I mewn, de. Mi oedd I braidd yn fler, Malcolm, o'i gweld ti eto, dwi'n meddwl. Ia, mae o'n I ddal o. Ond mae'n hongian I goes yna, dwi'n mynd efo holl bwysa lle mae'n mynd yna I frifo fo. Mae'n just rhyw hongian I goes, a mae'n cicio drwyddi. Wel, un o'r problemau oedd Franklin ddim cweit efo balans llawn wedi cael gwylltio'r bach yn ei gefn gan Mark Williams. Digon o PêL-DROED I ddod ar sgorio yn ystod rwsos ddwy nesaf. Yna ragolwg o gema rhyngwladol Cymru, nos Ferchan nesa am 8:30 ar S4C. Tamad I aros pryd cyn y gemau. Fi Cymru'n chwarae yn erbyn Corea ac yna yn erbyn Latvia. Ia, edrych ymlaen i'r ddwy gêm yna. Dwy gêm enfawr, da ni'n gwybod. Llai ffyn bach o arbrofi. Gêm gynta. Dim arbrofi gymaint ag o'n i'n gobeithio sa fo wedi wneud yn y chwaraewyr newydd I fewn. Ond gan ei siarad am hynna eto. Ond yn bendant, rhaid ennill yn Latvia, rhaid. Ond i'r gol.
os fe isio bod yn gynta. Tynnu Crys a bob dim yna, ond pwy oedd isio bod yn gynta? Nash isio cael ei benni. Kenny isio cael ei droed i ni. Oce, mae'n bownsio yn garedig yn y diwedd, ond mae yn dal yn gorffan i'n glinigol. Declan Poole. Mae o wedi chwarae dda i fyny rwan y gen, 25 munud. Sa'n ddim pwysau wedi bod arno fo yn mynd i amddiffyn. Mae o jyst i ymuno yn ymosodol lawr ochr dde yma trwy'r amser. Dwi wrth y modd o. O'n i'n ddim bach yn siomedig nath o adael Cei Connah am flwyddyn, ond mae yn ôl tymor yma. Un gol mewn 30 gêm i Buxton yng Nghynghrau'r Genedlaethol y Gogledd. Tymor dwytha. Mae eisoes wedi dod yn gyfartal efo'r cyfanswm yna yn y tymor newydd. Kenny'n penio ymlaen, Goset wedi darllen ni. Mae gliriad o'n taro oddi ar gefn, Jack Kenny ag allan am dafliad. Harry Franklin, nôl ar y cae. Wel, oedd hi'n weld yn un neis. A fodd o waith allan o'r dacl yna. Mooney'n taro bel ymlaen. Kai Edwards. Mae'r peniad at Ryan Harrington. Harry Franklin. Symud yn ei ôl, mae gyffreddiad cynta, ers efo nôl ar y cae. Bradley rwan, efo rhywfaint o le, nid am y tro cynta heno. Canfo Declan Poole, pêl dda honna. Pêl tu mewn rwan at Disney. Disney tuag at y postyn pella! Jordan Davies, fe o bron a'i chyrradd i heb gael ei chlirio eto. Harrington! Arbediad holl bwysig gan Lewis Webb. Oedd y bêl yna'n chwilio tuag at y gonol ucha, ond fe hedfanodd Lewis Webb ar draws i gol a cael ei bawen ati. Ia, coesau'r campus gan Disney ddechrau fan hyn a Wyn yn neud yn campus, ond rwan edrych ar hon. Mae'n gweld ti, mae'n dod ar ei ochr de, ochr gorau wedyn, yn ei lle mae'n gael Caernarfon eto. Mae wedi cael ei rhybuddio efo'r ergyd gathon y munud a cynta. Rwan, yn y cwrs Cosby Corfod Le. Disney efo'r gig gornel. Tu hwn, tu no Edwards. Nash yno, i sgwybod y briwsion. Bradley. A Rither yn ei flaen, teg at gwrs Cosby'r tîm cartra. Disney. Bas fach tu mewn at no Edwards. Bradley unwaith eto. Efo rhywun to le ar ochr o cwrt. A fe gymerodd i ergyd o wiriad ac unwaith eto Lewis Webb i'r adwy. Yn gwneud yn wych i feddwl bod na wiriad ar yr ergyd na. A mi oedd i'n ergyd dda. Wel, Webb sy'n cadw nhw'n y gen, Caernarfon ar y funud de. Dwy arbediad campus mewn 2 funud os yw'n licio. I gyntaf gan Harrington ond yr ail yn dwi'n meddwl yn well. Oherwydd y gwiriad bach, has just newid cyfeiriad. Golwr sydd ar fenthyg o Abertawe am y tymor. Gyda fo gytundeb efo Elyrch tan 2024. Ofyn iddo i gyrraedd hon eto, mi gath rhyw gyffreddiad bach. Yn chydig yn lwcus o'na dihangfa i Lewis Webb a i Caernarfon. Oedden ni ddim yn teimlo, ella bod y gol gyntaf na'n dod, Malcolm, ond da ni'n teimlo rwan bod yr ail ar ei ffordd. Go iawn. Cei Connah ar y munud yn llwyrioli. Ma'n meddiant wedyn, hwnna y cyfla gwych gan Sac i reid ti ar draw. No Edwards, sorry, reid ti ar draws Cwrs Cosby. Sean Bradley wneud mor dda yn y dacl. So wedi bod yn hawdd o fyna, so wedi peidio a gadael y chwaraewr ganol cae redag i mewn i sgorio, ond nath o ddim. Zach Clark. Bron a curo. Kai Edwards. Maen nhw just cam o'i blaen nhw yn bob dim. Yn ei symudiadau, yn ei pasio. Maen nhw'n llwyrioli o ran tactega a wedyn yn technegol. Maen nhw'n bwyllog o fe pasio. Be maen nhw'n neud mor dda, gyfrinach yn fan hyn, di faint o sydyn maen nhw'n symud y bel o un ochr y cae, llall just i gymryd mantais o greu 2 erbyn 1 efo Ben Wyn lawr un ochr a Sean Bradley lawr ochr all. Dechrau ni faint o gyflu maen nhw'n symud y bel o un ochr i llall, just i wneud hynny. Declan Poole. Bron ar hyrhau Jack Kenny, ond oedd o'n cam sefyll. Un o'r resyma benderfynon Neil Gibson symud gema cartra Cei Connah i Gae Castell
yn y Flint. Oedd bod o'n teimlo bod hwnnw'n gau haws i chwarae PêL-DROED, tiki-taka i gadw'r meddiant arno fo. Dydy'r ofal o ran hynny ddim yn cael hawddau chwarae yno fo, na di, oherwydd bod o'na rhywun all yno fo. Ia, mae'na lethr bach da ni sôn am na ni adlo fel la, ond mae'r cae yn berffaith. Does am cwestiwn am hynny, mae bob tro. Mae'n edrych yn berffaith eto cyn y gem, a dim esgusodion am y cae o gwbl. Ond dwi efo chdi, efo tîm Neil Gibson dyddio yma, llawer mwy o egni. Dyn nhw ddim yn uniongyrchol, lle predictable yn chwarae yn erbyn. Mae yna igon o chwaraewyr sydd efo'r gallu fan hyn i gadw'r bel, i basio'r bel, i reoli'r tempo. A ti'n neud hynna wrth gadw'r bel, efo'r meddiant. Fe neidiodd Jack Kenny mewn braidd yn wyll am yna swn i ddeg, o'n i weld i eto fan hyn. Gododd ei ben i weld beth o'i flaen no. Eitha lwcus bod o heb ddal Darren Thomas o bosib o fanna, ti'n meddwl? Na ddim beth. Beth o'n neud, trio gwarchod y bel. Trio gwarchod y bel oedd o'n gwybod oedd o'n mynd i giro Darren efo cyfymdra. Felly nath o just trio trwyllo i fynd heibioi a dod yn ôl ati. Ond Darren yn just yn clymu i goes yn ei ganol ac yn iwdio'r cicryd. Hanner awr wedi mynd ar yr ofal. Parhau yn gol i ddim i'r ymwelwyr. Harry Franklin, trio gan fo Declan Poole, yn Alfil Mooney'n dda. Darren Thomas yn brwydro i gadw'r meddiant am eiliad i Caernarfon. Bel allan am dafliad, tafod tîm cartra fi iddi. Louis Lloyd, wel, o Louis Lloyd yn meddwl na tafod i'r tîm cartra oddi. Mr Owen y dyfarnwr yn meddwl fel arall. Ia, Mr Owen ar y funud yn neud y dda iawn fel dyfarnwr, oherwydd dwi'n gwybod lle mae'n byw, reit rhwng gornel o Cei Connah. Dwi'n abod Thomas blynyddoedd maith rogydd ifanc. Ond yn deud hynny, mae wedi dyfarnu o'n y dda. Dim byd ffyrnig efo cadifelu. Mae Tom yn dall y gêm sydd dda. Mae'n dall pan mae'r cam amseriad yn dod i fewn ar dacl, neu pan mae rhywun yn mynd yna i frifo rhywun. Dyna ddim di digwydd i fyny rwan. Fel y gwelwch ger y sgrin, y dre newydd wedi dwblu mantais efo'i Met Caerdydd. Aaron Williams efo'i ail gol o'r tymor. Hwna'n, fel mae pethau wedi dechrau tymor yma, mae hwnna'n, fel mae'n mynd, yn ganlyniad braidd yn anisgwl. Ond yn un pwysig iawn i Chris Hughes a'r dre newydd. Ffordd bell i fynd wrth gwrs Darren Thomas! Yn trio bell, ond yr ergyd heibio'r postyn. Fflach de. Fflach o beth ydy dyn yma wneud, y dewin i hun. Ac ar y funud, ond arno fo, fe dydd nhw reid y dyletswydd yna, oherwydd sy'n neb arall a fe dydd hyn, neu trio neu hyn heno. Mae'n trio cael ei dîm yn ôl i fynd i'r gêm a ben ei hun. Just y troi mor hawdd, gyffyrddiad bach sydyn. A wedyn just newid cyfeiriad, ond mor sydyn o newid cyfeiriad ar bel efo fo. Mae'n anodd wneud, ond mae o'n just wneud o mor naturiol. Yr ergyd. A wedyn plygu ac bob dim, ond dim am y gol. Efo Cei Connah, wedi cael gymaint o'r meddiant, mae rhywun yn teimlo. Bydd rhaid i Caernarfon wneud yn fawr ar hanner cyfleoedd. A dyna'n amlwg oedd ar feddwl Darren Thomas y fanna hefyd. Ben Ash. Franklin yn troi ffwrdd oddi wrth Mooney. Trio canfod Noah Edwards. Sean Bradley yn ei flaen o. Bradley ar ben ei hun lawr yn y gornol ar hyn o bryd, a fe na prif saith Caernarfon yn dda i ennill cei cryd. Oce, 33 o funudau wedi mynd a Caernarfon yn lwcus bod un gol ar ei hôl i. Ond yn y munudau dwytha yma, lle mae Darren wedi cael y bel, maen nhw wedi dechrau chwarae ar y droed flaen. Maen nhw wedi bod ar y droed ôl yn y gem yma. Tactega'r dyn yma Neil Gibson o'i blaen ni. Fydd o di fod, ond fydd o... Ond efo mantais un gol, efallai fydd o ddim, fydd o reit flin, ond yn sicr y ffordd mae dîm o chwarae. Mae rhaid i Caernarfon neu rhywbeth gwahanol, a neu rhywbeth gwahanol yma ni ydy bod yn gyntaf i'r bel. Wedyn, wneith y ffydd na, wneith y hyder na dyfu, nid i gadw'r bel o well. Mae Caernarfon wedi sgorio ym mhob gêm gyngrair hyd yma tymor hwn. A mae yna ffordd bell i fynd eto heno. Ond Jordan Davies di hwn lawr y chwith. Carlamu mewn i'r cwrt Cosby, ond i groesiodd ond llawer hi gri i Jack Kenny. Declan Poole. Cadw'r meddiant, cadw'r bel a dir y byw. Yn ôl a John Disney. Bradley.
sydd dal yn cael erwa o le yng nghanol y cae yna. Mae'r ben ei hun unwaith eto. Harrington yn torri tu mewn. Ac yn trio i look. Yn di ergyd o yn syth i mewn i Mark Williams. Zach Clark rwan yn troi. Rhedeg tuag at Cei Edwards ac yn rhedeg syth i mewn iddo hefyd. Ben, eto. Gys Cei Edwards yn dal i dir yma na. Os oedd y bel mynd heibio fo i Zach Clark ddim, dod fel la. Oedd hi yn ddim yn bell o'r llinell hannar sy'n wedi medru iwdio'r cicrydd. Pas lac yn Harrington. Darren Thomas yn dwy'n y meddiant yn canol y cae. Yn trio canfod Louis Lloyd. Louis Lloyd yn tynnu'r bel i lawr ar ei frest. Yn gweith yn gallu cael ei ergyd i mewn. Ond mae'n ennill Cei Connah. Cei Connah gyntaf noson i'r tîm cartra. Eto, y perig yn dod gan Darren Thomas ar y bel, codi ben, bel i Lloyd. Cyffyrddiad cyntaf campus, just i fi, so wedi mynd i gosod tipyn bach gwell i gymryd ti ar y foli. Unwaith mae o'n reit ar ei jest a symud i gorff i siapio'r foli, ond mae'n trio dod yn ôl ar ei droed de. Louis Lloyd eisoes wedi sgorio ddwywaith tymor yma. Sgoriodd yr ail o heini, penwys ysdwytha yn Hwlffordd. Sean Bradley efo'r Cei Connah, tuag at y postyn cefn. Cael ei ffenio allan, mor bell o Gosset. Ergyd Gosset yn cael ei rhwystro. Nath o ddim gofyn am lawio. Amball un yn y dorf tu ôl y gôl. Yn hawlio dleid fod yn gico'r smotyn, ond dwi'n meddwl oedd hi. Na, do'n i'n meddwl oedd hi chweith nesaf o. Sa Gosset wedi bod yn o leia gofyn amdani. Fysa digon o bwysio neu gwrthio dyle fi ddeud a tynnu yn y cwrs cosbi na. Ond Tom, Owen y dyma nhw'n jyst gadael i fynd. Cyfle i Ben Wyn rwan. Roedd tafliad hir i mewn i gwrs Cosby, Cei Connah. Fe fethodd Cei Edwards honna. Ian, dydyn nhw dal gyntaf i'r bel. Tacl hwyr, fler gan Darren Thomas, ochr arall y cae. Ffwystadigaeth gan Capten Caernarfon. A mae o'n gweld Cardyn Melyn cyntaf noson. Dwi'n meddwl mae beth sy'n digwydd fan hyn ydy. Mae o eisiau dîm ddeffro. Mae o'n trio setio sy'n licio siampl. O ffordd mae o'n chwarae, mi rhaid i chwaraewyr o'i gwmpas o ddod i fyny a eisiau torchi llewis i'r challenge o'i blaen nhw'n y gêm yma. Mae o di chwaraewyr gorau Caernarfon. Mae o lea'n trio neu rhywbeth ddigwydd, diolch yn disgwyl o ddigwydd. Mae angen hynna gyda'i chwaraewyr. Dwi'n fod droi rownd yma na, dweud, come on! Declan Poole oedd y dioddefwr. Nath o adael i'r dyfarnwr cynorthwyo o'r ochr draw, wybod be oedd o'n feddwl o'r dacl yna. Dyna ti'n gael am sgorio, mynda Darren Thomas. Bryston. Mynydd y gic ganddo fo, tu hwnt i Kenny, Franklin ar ei hôl i. Penniad Cartwright, Mooney rwan. Codi'r bel at Bradley. Bradley yn trio gamod Louis Lloyd. Disney yn colli'r bel i Bradley. Ond yna'n ennill un syth yn ôl. Maen nhw mor weithgar hefo a heb y bel, Malcolm. Ia, disgybledig dydy. Disney, do'n di symud eto'r cylch canol na bron, ond mae'n di ennill bob bel mae yn, a wedyn beth mae'n neud? Pasio'n 5 dradd i'r ochr neu yn ôl. Just cadw'r bel yn symud wedyn, mae'r chwaraewyr o'i flaen o'n y di am Monstra, Bradley a Jordan Davies. Maen nhw wedyn mor glefar, dangos ongla bach. Ti'n fawr just i dderbyn y bel na i fewn. Ryan Austin yn cael ei droed i mewn ar yr asgell bella wrth i Harry Franklin drio denig oddi wrtho fo. Canlyniad hynny ydy fod yna gyfle arall i Jordan Davies lansio taflegryn i mewn i gwrs Cosby Caernarfon. Wrth fi ddeud hynny wrth gwrs mae'n penderfynu peidio. Derbyn y bel yn ôl gan Harry Franklin ac yna'n colli'r meddiant. Gosset yn ôl yn helpu fel amddiffyn ac yn clirio'r bel dros i ysgwyd. Teg at Louis Lloyd. Lloyd yn trio gwarchod y bel efo 2-1 o'i gwmpas o. Yn ildio'r tafliad. Ia, y bel ddim yn gorau dros yr ysgwydd yma. Lloyd yn gorfod wneud be fedrith o. Weithiau, fel ymwysodwr, mae rai chdi ddelio efo trio wneud pas sal yn pas dda. A dyna
Mae'r rhaid i Caernarfon wneud ar y funud, pan maen nhw dan bwys am nhw, maen nhw'n clirioi, ond na'r bas sal neu, ffordd maen nhw'n clirio'r bêl yn bas da i dy dîm gweithio'n galad. Caernarfon, gyntaf yr ail bêl troma, efo Ben Wyn, Louis Lloyd di hwn, o lot goset. Os na gyfla i tîm Carter, jyst cadw'r meddiant am ychydig rwan. Ond am fater o eiliadau, maen nhw wedi gallu cadw'r meddiant drwy gydol yr hanner mae rhywun yn teimlo. Rwan ta, bêl nôl allan at Wyn. Cartwright di hwn. Tîm Carter na man Edgar, Cartwright yn derbyn y bêl yn ôl gan Phil Mooney. Ar y bêl lawr y Sianel. Dail bêl yn disgyn i Sean Bradley. No Edwards yn ei warchod o. Mae'n ei warchod o rwan. Sean Bradley, efo digonedd o le ar ochr o cwrs Cosby. Ergir Clark ar y targed. Oedd hi'n hawdd i John Ruston oedd hi'n syth ato fo. Ond efo 5 munud i fynd yn y hanner cyntaf o'r diwad. Mae Caernarfon wedi cael ymdrech ar y gol. Ie, dwi'n meddwl bod mae Clark... y broblem sy'n gan nhw'n fan hyn, mae'n anghofio lle mae o yn y gol i ffeindio gornel. Dim bod yn hapus i ffeindio canol y gol ar arbediad yn hawdd yn y diwad. Mae rai fo jyst edrych ar y cae, unwaith dwi'n cael y bel na, lle dwi, beth ei grymannu hon ar yr ail cyffyriad i'r gornel. Herwydd i giro Ruston weithiau, mae rhaid, neu unrhyw golwr, mae rhaid i fynd am y gorneli, bod yn y derys. Ond nath o jyst colli ffordd o lle oedd ar y cae, yma y map y cae, lle oedd y gol. Kai Edwards. Y sgwar at Nash. Nash yn ystyried i opsiynau. Yn ymlaen at Declan Poole. Poole, torri ti mewn. Gymd yn ôl at No Edwards. Cyfrifiad Franklin. Trio canfod Poole. Bêl yn disgyn. Ar flaen troed. No Edwards. Disney. Yn safle'r chwarterwr yng nghanol y cae. Derbyn y bêl yn ôl. Ruston, dan ychydig o bwysau yn clirio. Caernarfon yn ymosod unwaith eto. Darren Thomas yn tynnu'r bêl i lawr. Canfod i ddyn, ond Sac Clark yn methu yn rheoli hi. Yn cweith digon sydyn unwaith eto. Ia, yn gwych gan Ben Wyn i ddechrau lawr y dde. Mae o'n gret o bêl. Pwerus, ond pas cywir hefyd i Darren Thomas. Cyffyrddiad cyntaf da, ail un i dwyllo, mynd i'r gydio, ond trio i Sac drwad o ddo ar ei sortio. Cymau ar Darren. Ben Wyn unwaith eto. Tafod hir troma. Bron iddi ddisgyn i Darren Thomas. Mi nath i ddisgyn i Bradley. I'r gydo'n cael ei rwystro. Iwan Cartwright rwan yn ystyried ar gydio. Mae'n gwneud hynny. Oedd yn uchelgeisiol. Ac oedd hi'n syth at Ben Nash. Os na ddim byd gwell na sgorio gol pan ti ddim yn chwarae dda fel tîm. Ac sa'n hynna'n berffaith. Sa'n Caernarfon yn medru neud hynna iddyn nhw. Sa'n momentum yna newid, sa'r sgwrs yn ystod yr egwyl yn newid hefyd. Ella newid tîm neitho ar y funud, ond os dyn nhw'n sgorio fa yma, ella ddim. Wrth i ni ddynesu at yr hanner, Caernarfon dod ôl mewn i'r gêm. Bradley efo'r gig gornol. Un ddofn ydy hi. Louis Lloyd. Yn adfer y meddiant, ac yn torri mewn i'r cwrs Cosby. I ergyd o. Yn syth at Bradley. Fwy o weiddi am lawio troma. Ond eto, dim diddordeb gan Mr Owen, gwni gweld ti eto fan hyn. Just y penderfyniadau clinigol bach pwysig ma. Eli, mae dim mynd am y postyn cyntaf i chwipio. Dos am y postyn pella. Os ti'n mynd cyrraedd postyn pella, ni di grymannu mewn am y gol, a allan ni dy golwr neu arbediad, a wedyn ni di fawnsio un o'r chwaraewyr Caernarfon. Tafliad hir i mewn i gwrs Cosby Cei Connah. Tafliad goset am eiliad. Un yr ymwelwyr glirio. Mooney a draws at Iwan Cartwright. Fod am rhywfaint o bwysau fan'na. Mi nath o'n ddau ganfod i ddyn, goset. Cweit. Yn gallu torri mewn i cwrs Cosby, mae'r bêl di dod at Darren Thomas. Thomas ymlaen at Bradley. Caernarfon. Gorffan yr hanner cynta'n dda. Ni mewn i'r funud ola o'r 45.
Yna gol arall. Wedi bod yn y dre newydd. Cei Connah yn dod am et Caerdydd yn ôl i mewn i'r gêm y fanno. Just cyn yr hanner. A Ben Clark wedi dwblu mantais y Seintiau Newydd yn ebyn Aberystwyth hefyd. Dim ond un gol da ni wedi gael yma hyd yn hyn ar yr ofal. Mark Williams can fod Darren Thomas Caernarfon trio newid hynna rwan. Ond wrth ni'n mynd i mewn i'r amser y manafiadau. Cei Connah'n trio gwthio ymlaen. 3 munud fu na i'w ychwanegu. Sam gymaint o hynny oedi wedi bod yn ystod y hanner cyntaf nag oes Malcolm fi frifodd Harry Franklin, gafodd o driniaeth am ychydig, ond fel arall mae'r gêm di llifo'n dda. Do tad, a mae wedi bod yn llwyr reoli am ryw 20 munud gan Cei Connah, ond Caernarfon wedi deffro illa yn y 5 munud dwytha yma. Tasiwn na ddim yn gret illa, ond dal i fod. Mae'n wedi bod mwy fygyddiol, cynnig mwy yn ymosodol. A mae'r enw awan, illa mae'n amser lle ti'n angen yr egwyl i Caernarfon. Ond maen nhw'n lwcus mynd mewn un ar reoli, na ddeud hynny. Harry Franklin, lawr unwaith eto. Yn edrych fod angen triniaeth. Ac ar ôl y 5 munud bach dwytha yma, fi Cei Connah'n ddigon hapus fel o Malcolm yn awgrymu. Slofi pethau lawr, torri ar y momentum cyn yr hanner. Ia, dwi'n meddwl fydd o'n dod allan yma'r ail hanner ers y dacl na. Ffordd nath o sgrech ddod, di chwaraewyr ddim yn neud sgrech o stadion brifo. Ac chwarae teg i Harry Franklin. Mae o dal yn diodda. Ie. Dio heb bod yn symud yn hollol rhydd ers iddo fo gael i driniaeth gynta. A mi gath o i gicio gwmpas dipyn gan y dre newydd nos Fawrth hefyd. Gath o gêm dda iawn yn y Flint. Wrth i Cei Connah ennill o 2-1. Harry Franklin yn sgorio un o'r goliau, creu un arall i Jordan Williams. Jordan Davies ydyn nhwyd. Ia, dim byddwn ni ddisgwyl heno. Cyn y gêm na. Yn fan hyn, ond chwarae teg, mae'n ymler o dan i un ond hefyd mae'n dal ar ei goes o. Y digwyddiad gwreiddiol oedd hwnna. I 20 munud yn ôl. Edrych o waith yn slo, dwi'n deud, ond dal i fod. Oedd hi ddim yn ei neis. Mae'n ôl ar y cae rwan, Harry Franklin. Mae yna o leia munud arall i'w chwarae ar ddiwedd yr hanner yma. Bach mwy ella ar ôl y driniaeth yna i Franklin. Wrth i ni agosau at yr hanner Malcolm. Pwy fydd habusa? Cei Connah bod nhw gol ar y blaen, ta Caernarfon bod nhw mond un gol ar ei holi. Os dwi eisiau bod yn digyfaddawd, o dwi'n nabod Kai Edwards yn ganol amddiffyn Cei Connah, fydd o ddim yn apus bod nhw ddim wedi gwneud y gêm yma ella rhy bell. Hael y machlyd yn fan hyn hefyd. Go iawn. Mae'n lyflu dydy, mae'n neis iawn yma ar noson. Ond dydy ddim yn neis iawn ar ôl 3 chwarter awr i Caernarfon yn mynd i mewn am yr egwyl. Dwi'n meddwl fydd na newidiadau. Fydd na 4 yn cefn y lle 5. Dwi'n meddwl fydd na ddyn ychwanegol yn dod ar y cae. Da ni'n gwybod pwy di hwnnw'r ymosodwr sydd wedi sgorio Adam Davies. 3 gol yn barod tymor hyn. Felly nid o'n chwarae fo 3 blaenwr. A ella jyst colli Ben Wyn a mynd am mwli allan i'r dde na. Felly 4 yn y cefn. Ion Donoghue wrth i'n sgwrsio efo Richard Davies ar y fain cydanan ni hefyd. O dan yr awyr goch yma yng Caernarfon. Coch, lliwiau arferol Cei Connah wrth gwrs. Yr awyr yn rhyw ddangos yn ni pwys ar y blaen ar yr ofal. Tywyllach, mae mwy di eithi o ran yr awyr yn yr ail hanner. Gawn ni weld os eith bethau ffordd Crysa-Dion yr ymwelwyr yn yr ail 45 hefyd. Ond ar yr hanner, dim ond gol sydd yn ddi. Gol y gwr yna, Declan Poole.
yn rhoi Cei Connah ar y blaen. Mantais nhw o gol i ddim ar yr hanner. Fydda ni nôl mewn rhyw chwarter awr efo'r ail hanner. Ond yn y cyfamser. Cyfle i chi gael golwg a restr fer gol y mis sgorio ar gyfer mis Awst. Sgelfydd unwaith eto campus allan a Jordan Williams. Rwan ta Williams newydd greu gol i McManus. Jordan Williams! Os gen Cei Connah ddim ateb o gwbl i ddewiniaeth y Seintiau Newydd ar ddechrau'r ail hanner yma. Seintiau Newydd 5, Cei Connah 2. Masach Little. Wel Davies o'i flaen e. Y ddau'n cyd chwarae lawr o dde. Di Little am gyrraedd yn y gornel. Ydi, mae'r croesiad yn fewn. Ac mae'n mynd i'r gornel. Ambeniad. Oedd y croesiad yn un da. Gan Little a Harling oedd yno i benio fewn. I gornel ucha. Zach Jones gael llechen lan wrth osdetha methu a dal y bel. Dyla Davies. Davies. A'r croesiad, Zach Jones yn dyrnu, mae Cyn Owen yno. Cyn Owen yn codi'r bel, fewn i'r rwyd! Zach Jones oedd ar ei linell a Cyn Owen yn manteisio. A capten yn ymestyn mantes, pen y bont. Ac ar y cwarter awr i fynd, maen nhw'n dechrau edrych yn saff nawr o'r fuddugoliaeth. Dyma cyfle cynnar i Acpan, ond mae Lewis wedi darllen honna am y Creamer! Creamer! O, dyna chi gol! Wel, ail ben wythnos y tymor, yn efallai bod ni wedi cael gol y tymor yn barod. Peniad allan gan Mike Lewis. Screamer gan Creamer i Fai Colwyn. Wel, i fod yn deg, nath y gol geidwad y penderfyniad cywydd. Oedd rhaid i fe dod allan i glifio'r bel yna, ond y weledigeth o Creamer, mae rhaid canmol hynny. Oedd yr amseru yn berffaith, oedd y dechneg yn berffaith a'r cywirdeb. Oedd y techneg yn berffaith, oedd y techneg anodd. Digon posib mae dyma'r cyfle ola rhyw hanner munud o'r amser wedi ychwanegu sydd ar ôl. Risa Brwsese yn ei chod iddi, dros ben pawb! Ac mae'n gol! Wel am ddiweddglo am dipyn o gêm. Risa Brwsese yn codi'r gicrydd na yn berffaith ac yn sgori gol gynta tymor i'r Hoffordd ac yn dwy'n pwynt yn hwyr iawn yn erbyn yr ymwelwyr. Heston. Gefn y bas yn ôl. Rhys Heston yn codi ben. Merodd Neil Mitchell. Y cyffyrddiad. Yr ergyd i'r gornel ucha. O, dyn ni wedi gweld Neil Mitchell yn sgorio goliau hyfryd i'r Drenewydd dros y blynyddoedd. Mae hwn yn arall i'r llym lloffion yn lyfrau Caersos. Felly, ar cyfle. Croesiad ddim yn un da i Heston. Heston heibio Hughes Hampson o'r rhwydd iawn, a mae Erwe o leia o'i flaen. O, mae heibio i'n golo Cele hefyd. Rhys Heston am y gol! A mae'n rhwydo! Gol o llythrenol, un pen y cae i'r llall. A Rhys Heston yn sgorau bedwaredd gol yn barod y tymor hwn. Oedd hi'n glasur. George Hughes, codi bel ymlaen. Louis Robles yn gweithio'n galad i adfer y meddiant. Yr ergyd, a mae'n un yr un! Y foli o ochr y gwrth Cosby gan George Hughes. I gol gyntaf o ers mis Rhagfyr 2021. Ac bod Cei Connah wedi rheoli'r meddiant yn y chwarter awr gyntaf, mae'r Drenewydd wedi unioni'r sgôr. Dyna ni, a gewch chi ddarganfod pwy sydd di ennill ar sgorio nos lun. Wayne Phillips fydd yn dewis fel hyn mai o ran y gemau eraill heno. Met Caerdydd ildio am y tro cynta tymor yma. Sears gath y gol gynta i'r Drenewydd yn y gem yna. Alan Williams yn 2 gol i 1. Mae Craven di taro nôl i Met Caerdydd, un o'r clybiau sydd ddim wedi colli. Mae'n colli heno o'r Seintiau Newydd ar y blaen yn 2 gol i ddim. Caernarfon y Clac
ar goliau iddyn nhw. Aberystwyth dal ddim di sgorio tymor yma. Dyna'r sefyllfa. Mae yna goliau di bod fan hyn. Wel, dim ond un goliau. Gol, dylen ni weid. Falle, o'n i'n disgwyl goliau na pam wedi gweud y gair yna. Syni, mae dim ond un i ddim yw i, a fydd Cei Connah falle'n poeni, mae dim ond gol i ddim yw i. Bydd oherwydd, pan ti'n mewn gol i ddim, a ti di chwarae mor sal am y Caernarfon dyn ni hanner gynta, gynnwch chi bob tro siawns. Dyn nhw, ma'n di bod stuck yn y traps do, am ryw dros hanner awr. Ma'n wedi dod yn ôl i'r gêm, jyst ar ddiwedd a hanner y fanna. Ond tactega, cynllun, Neil Gibson yn dod i fewn i'r gêm, efo'i diamont, efo cadw meddiant, ac cadw meddiant pwrpasol. Sy'n dim bod tro'n mynd yn ôl i'r ochr, mynd ymlaen hefyd, a ffeindio pocedi James Davies yn ei dyddannu hynny. Ond lawr yr esgyll, maen nhw wedi creu gymaint o broblemau, yn creu 2 yn erbyn 1, yn erbyn ond un wingbacks, Ben Wyn a Sean Bradley i Caernarfon. Gen i weld y gol, nawr digwydd bod, a dyna sy'n esbonio fe, achos o'n i'n canmol Caernarfon cyn y gêm, a'i tactegau Cei Connah sydd wedi sicrhau'r sefyllfa yma. Un cwestiwn oherwydd ffordd maen nhw wedi symud y bel un ochr y cae llall, a wedi cymryd mantais chwarae 2 yn erbyn 1. Dydy chwaraewyr canol cae, gosod a Mark Williams sy'n wedi shufflo a draws digon sydyn i wneud siw bod nhw ddim wedi digwydd. Just bygwth o ddigwydd, o hon di'r gol. Hwna'n berffaith o esiampl, de, o ti eisiau bod gyntaf i'r bel. A dwi wedi dweud bod tro, gynnwch chi reol mewn PêL-DROED, os ti'n gyntaf i'r bel yn y 2 cwrt cosbi, ei dim bell yn anghywir. Wel, faint o weithiau gath nhw gyffyrddiad cyntaf fan ywan. Gath y peniad gan Nash, gath Kenny just le gosod ti, ac yn glinigol Pŵl yn sgorio i. Felly, 10 munud i fynd, mae rhaid ti fod yna gosach na hynny. Mae rhaid o frifo chdi pan ti'n ildio goliau fel la. Gallu fod yn fwy, gyn i weld yr arbediad. Go iawn, dwi waith efo web. Lwcus bod yno. Ie, go iawn. Hon i wel, hon oedd yr ergyd, dod i fewn. Gath ormod amser, gath Caernarfon i rybuddio am Harrington yn y dechrau. Rwan, mae'n crwydro mewn i'r cwrs cosbi. Neb yn ei pwysau efo. Mae'n nid not symud y bel a jyst gosod ti i grymannu mewn i'r postyn bella. Rhy hawdd, ond arbediad da. Hon yn well. Mae yna wiriad yma na, lle mae o'n mynd un ffordd ac yn sydyn iawn. Mae'n lawiad os rhywbeth, ond oce. Ti'n gweld i eto, oes? Yn araf bach, oedd ni eisiau weld ti ar y bryd, ond nes i'n deud i byd. O'n i'n meddwl, mae'n di sydyn, ond oedd wedi law i jyst i warchod i wynaf. Ond mae'n dod wrtho fo, ond am arbediad, na i ddeud hynny. Gadw nhw'n y gêm. Ie, a maen nhw wedi dod nôl mewn i'r gêm erbyn y diwedd. Hefyd, dyna'r olygfa, mae'r awyr dros Caernarfon heno. Werth i weld, gwn i weld os fydd hon, gwerth i gweld, gobeithio. Gêm fyw, gêm gyfeillgar, Cymru erbyn De Corea, nos Iau. Mae honna, a wedyn, ar ôl honna, mae yna gêm fach yn Riga, Cymru, yn Latvia. Dyw i gymlynedd os nhw fod na diwetha. Mae'n teimlo'n bwysig yn i sgwrs am y gêm yma. Malcolm, fi'n gwybod, mae'n braf cael gêm gyfeillgar, ddim yn cael llawer yn ddiweddar, ond Latvia. Mae'n teimlo fel gêm dyngedfennol, o ran y tîm, o ran y reolwr, o ran pawb ar hyn o bryd. Ie, mae'n rhaid i bobl anghofio, ella gyda ni ddrws cefn i ddod i fewn trwy'r gyngred y genedloedd yma. Mae gyda ni 4 gêm ar ôl. Curo'r 4 a Croatia'n curo'i 4, da ni'n oce. Ond fel arall, os ddim sam ffordd, sa'n ni'n cael gêm gyfartal, da ni'n mynd i wneud ti'n ail. Felly mae rhaid ni ffeindio ffordd. Chi'n gweld ni'n gallu ennill 4 gêm ar hyn o bryd? Di Latvia wedi curo'i un gêm. Felly dwi'n gweld ni'n curo Latvia, ond dwi eisiau gweld rhywbeth gwahanol. Ond dwi nabod o page y dda iawn, ond dwi'n mynd i fod yn rwystredig fan hyn yn deud, ond i'n rwystredig efo'i garfan o. Oherwydd mae wedi dewis i ddau chwaraewyr geith i'm chwarae'n Latvia. Pam mynd â nhw? Mae dylai fi ddod â 2 chwaraewr arall i fewn. Yr un sydd wedi cael ei o Fulham, Harris, ia? Mae o wedi mynd i tîm dan un ar 20. Am gyfa mynd De Corea i ddefo cael cyfa i chwarae Gymru. A os ydyn nhw'n dda i gael y hyder, ti siwr beth gwahanol yn stafell newid na? Oherwydd faint o ffats mae wedi bod dros misoedd dwytha yma. A nath o ddim wneud be o'n i'n feddwl o dda am, ond mae rhaid fo'n wneud beth gwahanol. Ne feddwl yna. Mae mor ddifrifol. Chi yn cael y teimlad bod llawer yn mynd o gwmpas y gêm yma, a os y Cymru ddim yn ennill, gallai fod yn gyfnod pryderus iawn o ran y reolwr. Does am cwestiwn amdano hynny. Ac fydd y 2 gêm yma, os da ni'n cael perfformiad sal yn ebyn De Corea, a wedyn da ni'n cael curo'n Latvia, hapus. Dwi'n fi'n problem efo De Corea. I fi, dim o ddifri ydi hwnna. Ond mi dyla bod wedi defnyddio'r gêm i arbrofi fo chwaraewyr pobl fel Hedges yn Blackburn hefyd. Diolch di wneud hynny. Ie, na, gen i weld beth ddaw. PêL-DROED byw i ddod
A'r sgorio, wrth gwrs, tîm y dynion, tîm Dani ar hugen hefyd, a sylw i gêm y merched fel arfer dros ni nesaf nawr. Wrth i ni fod draw i gwrdd a Merched Caerdydd. Ar ôl ennill y dwbl tymor diwethaf, mae Caerdydd yn cystadlu yng nghenghrair y pencampwyr am y tro cyntaf ers degawd, ac yn paratoi i wynebu FC Gintra o Lithuania. Well, we know it's going to be a difficult game. We know they're going to play at high intensity. They're used to winning their league year in, year out. And we know we're going to have to raise our levels to somewhere we haven't been before. And that's why we've had such a difficult pre-season. Is, you know, we are going to suffer at times in the game. They are going to make it very difficult for us. However, we're not the type of team to lie down and just kind of park the bus. We haven't got that in our locker. So we're going to go at them. We're going to give it everything we've got. And, you know, if we go through it and we have a positive result, amazing. You know, if we don't, then it's learning then, and we hope to be in the same position next year, where we'll have more of an understanding of where we need to be and what we need to do. But we're going to give it everything we've got, and hopefully we can come out with a positive result. Seren Watkins, yn llithro heibio ar amddiffynwr yn argydio! Gol wefreiddiol gan Seren Watkins. Everyone's buzzing to get going in the Champions League. You know, it's a massive opportunity, and I think they're really looking forward to stepping onto the pitch and hopefully, you know, playing good football. We're expecting them to be quick, you know, physical, but we've planned our pre-season matches around how they play, and hopefully we can outplay them. The fact that the club are now semi-professional, all the girls have got their contracts. What's that done in terms of the psyche of the players and the morale of the group as well? You know, the girls have responded really well. It's something that we should have done a long time ago, and we're just really thankful that we got the support from the football club and our sponsors and everybody around the club to put it in and make sure that these girls get what they deserve. Now it's on them to keep their place now and to fight for it year by year and make sure they get that contract every year. Gig gornel at y postyn gosa, Siobhan Walsh ar peniad! Yeah, it's definitely been a long time coming. Obviously, it's an exciting time to be at the club, and you know, it's just nice to get some recognition from the club themselves for all the hard work we put in. It's a nice motivator to have, to want to push forward and play for this team, being able to get paid as well to be here. Ymysg y chwaraewyr newydd I arwyddo dros yr haf mae Molly Ciho, sydd wedi gadael treuther Ynysoedd Cayman yn y Caribi I ymuno â Chaerdydd. I have a coach that had just moved to the Cayman Islands, where I'm from. He's actually from Wales, and he basically got me this opportunity, which I'm very grateful for. I've always played a lot of sports growing up, but football has definitely always been my favourite. I always had a dream of playing on the bigger stage from a young age. I went to boarding school for 2 years in Rome, Georgia, in the States, and I played for my national team as well. Molly came over and she's been a real breath of fresh air, and she's really finding her feet now, and we're just thankful that, you know, she's signed for us. She's a part of our club, because I think she's going to have a really big impact this year. I know you only arrived here 2 weeks ago, but I want to ask, what were your first impressions when you moved to Wales? Definitely colder, I had to get used to that, but everything, it's nice here. It's really nice. The people are nice, food is good, everything is overall pretty good. I know you guys have had a pretty intense pre-season, 8 friendlies in total, I'm right in saying. So how are the legs, Siobhan? Are they all right? We're just about holding on. No, it's what we needed. You know, we needed to prepare correctly, and it's been hard, but we're over it now, and we're all just ready to go. Really good, you know, the vibe in training is always really high. Everyone's enjoying their football, and yeah, you can see it by some of the results we've been getting in pre-season. We've fought hard to be in this position. Whoever wins the league the previous year, other teams will try and catch them up, other teams will try and kind of emulate what they've done, and we just want to raise the standard across Wales. So our aim is to keep setting them standards, keep pushing, driving women and girls football across Wales, and that's what we'll aim to do. And yeah, hopefully this time next year we're in a similar position, having the same conversation. Pob lwc I ferched Caerdydd am yr tymor yn dechrau. Cyn bo hir, a byddwn ni yno, gêm gyntaf Wrexham yn y brif adran. Maen nhw'n cwrdd ag Abertawe. Digon o gyffro. Edrych mlaen yn fawr at honna, fyw o'r S4C. Edrych mlaen sy'n ail hanner. Fan hyn, os ffordd yn ôl I Caernarfon, wrth I ni fynd ôl at ein tîm sylwebu. Malcolm Allen, am ei Emrys. Diolch Dylan. Fel y gwelwch chi, y chwaraewyr yn ôl allan ar y cae yn barod I ddechrau yr ail hanner. A mae Caernarfon wedi gwneud newid.
Dion Donahue ymlaen yn lle Ben Wyn. Ond newid system hefyd, sydd i y pwynt pwysig, 4 yn y cefn rwan. Ac yn syth, mae Caernarfon yn dod yn ei blaena. Williams, mae Cyfarfod yn canfod gyda nhw Louis Lloyd, ond i ergyd o ymhell oddi ar y targed. Ond dechrau positif. Ia, dechrau sydyn Caernarfon, ond Lloyd, just gadael y gwaith fynd i ben o'i pyn bach. Ewch chi bach ifanc, just i gwrdd amser de yn fanna i swyllo mynd am yn ergyd, oherwydd mae'r ongl yn un tyn. Dod â nhw ar ei droed chwith. 2 waith dwi'n wedi troi droed chwith i lawr. Felly mae'n deitha fi fel amddiffynwr, mewn fod tro'n mynd i'n daru ochr fe. Mae rhaid ti wedi gwndau cymysgu dy chwarae, felly di'r amddiffynwr ddim yn gwybod pa ffordd ti'n mynd. Mae'n methu cyfla i sgorio, os nad yn ymarfer y troi chwith na, a nid o mwy naturiol na mae o. Dion Donahue ymlaen, fel y Malcolm yn deud, mae hynny yn awgrymu newid siap. Tackle dda i mewn yn y cefn. Hyn ymlaen gael ei ffynio gan Darren Thomas. Dion Donahue ymlaen. Wrth gwrs mae o'n chwaraewr sydd yn mynd i wneud pethau bach yn saffach yn y ganol cae na i Caernarfon yn dydi. O'n i'n gweld Helen Bradley er enghraifft yn y hanner cyntaf yn cael bob math o le yng nghanol y cae, Malcolm. Fydd Donahue yn gwneud pethau'n anoddach iddo bo'r enghraifft. Wel, dim jyst yn cyfathrebu a'i bresenoldeb o, a'i ansawdd o ar y bêl, cofia. Ond just y profiad na, just i siarad efo'r chwaraewyr o'i flaen o, wan mae'n 4 yn y cefn, cofia. Felly gynnu nhw'r dyn o chwanegol yn ganol cae, lle nhw angan. Mae nhw angan chwarae'n gul yn ganol y cae, a ryddhau Darren Thomas i helpu y ddau chwaraewyr ifanc i fyny llunet flaen yn Sac Clark a Louis Lloyd. Dyna fo Dion Donahue ar ochr draw. Cam ymlaen at y llinell hannar. Baso yn canfod Sean Bradley ar yr asgell bella. Bradley'n codi ben wrth ymlwybro mewn i cwrs Cosby. Nôl a Donahue. Donahue fo'r croesiad. Louis Lloyd bron a cael ei ben ati. Ergyd o beth o Williams. A do honna ddim yn beth o gwbl o'r nod. Rwan ta, neud una sbartyn o'r dorf yn barod a neud una godi'r lle yma. A dy gol ddim codi'r to, sam to, ond da neud hyn. Mae Mark bron yn neud bob dim, sti. So mae jyst i tynnu mymryn bach o bwer o ddiwrthi a just mynd am y cyfeiriad. Sa'n momentum i goes oedd i just yn mynd trwyddi a di cadw i lawr y well. O'n i'n sôn ar ddechrau'r gêm nad ydy Mark Williams wedi sgorio i Caernarfon eto. Ond mae o'n bendant yn gwybod lle mae cefn y rhwyd wedi dangos hynny trwy gydol i yrfa. 19 gol yn y Cymru North. Sorry, Sorry, y draws mae unwaith eto o rai fi oherwydd lawr y chwith na, dyna ddigwydd Donahue i Bradley. Nath ni'n gweld dim byd fel ar hanner cyntaf oherwydd Bradley chwarae ben hyn. Louis Lloyd unwaith eto yn brwydro am y bêl yn y cwrs Cosby eto yn trio cael y bêl ar ei droed dde. Ac yn y pen draw mae o'n ennill y gornel. Mae o'n gofyn am ryw gico sbotyn ond mae o di deffro. Dwi'n licio fo fel chwaraewr, mae'n ifanc, mae o'n positif bod tro, mae bod tro'n cymryd chwaraewyr ar, a mae hwnna'n llawiad, ydy, mae'n reit y bel. Yn sydyn iawn trwy goesa fo. Ydy, ond mae ar y llaw, dwi'n mynd deud, ond Harrington oedd o. Cei Connah, dydy'n lwcus bod yna ddim VAR yma, efallai. Sean Bradley i grymanu y gig gornel tuag allan. Mae'n peniad gan Austin dros y bar. Ond mae y tîm cartra wedi dechrau'r ail hanner yma yn llawer mwy positif. Wel, cyntaf bel. Dyna be maen nhw yn yr ail hanner yma fyny rwan. Rwan, ti sio pan ti'n cael siar o'r gêm y lyn, cymryd mantais a sgorio gol. Lle mae rhaid ti wan meddwl am y penderfyniadau bach clinigol na os ti'n ydyr o'r peniad yna. A fysa fi di mynd i penio hwnna lawr. Dyna be rai fod feddwl. A fysa fi di mynd i sgorio hwnna. Disney. Dyna bel yn hir tro yma. O wahanol i'r hanner cynta. Cei Connah sy'n cyflwyno y meddiant yn ôl i Caernarfon rwan. Goset o dan rhywfaint o bwysa ar ochr i gwrs Cosby hun. Cei Connah dwy'n y bêl, no Edwards ar draws at Franklin. Haid felyn o'i gwmpas o yn dwy'n y meddiant yn ôl. Campus gan Goset hefyd yn jyst ei mewn safle i ddeud, oce, cyrra fi os fedrach di, ond Franklin methu wneud hynny.
Goset. Yn yr beli lawr. Wedyn ni gadael i. I redeg. A Dion Donahue. Donahue trio canfod Bradley. Gyna'n llithro mewn yr ailwaith. Ennill y bel yn lan. Ond oedd o'n... Deud helo hen ffrind. Trwy gicio fe'r llawr. Ia, tad. Oedd o'n gwybod, oedd o'n mynd i gael tacl llawn dwi'n gael o'i lle. Donahue. Dion yn curo'r bel, ond mynd ar dyn hefyd. Curo'r bel gynta. Mi oedd i'n dacl hollol deg. Ond ffrindiau mawr, wrth gwrs. Wedi disti, ond dim ffrindiau ar y cae yma am y faint 20 munud nesaf. Mae fo no Edwards, ddim gwaith, nôl ar ei draed. Wer sôn unwaith eto, mae Caernarfon wedi sgorio yn bob gêm gyngrair tymor yma hyd yn hyn. Mwy na hynny, mae wedi sgorio yn yr 20 munud ola ym mob gêm. Fel da ni wedi gweld yn barod ar ddechrau'r ail hanner yma, i hon ddim drosodd y bellfor. Mae yna gardyn melyn fan hyn i Ryan Austin. Na, sicr. Mae yna fwy o fwlcha i Cei Connah pan maen nhw efro'r bel, wneud hyn rwan, Franklin eto. Sgiliau da. Mae'n rhedeg mewn i Austin yn dio, mae'n lwcus cael y bel trwy goesau fo hefyd, a Austin yn dod ar dyn i lawr a cymryd y gardyn melyn. Mae'n byd bach yn sgwar y ffordd mae'n trio taclo yma. Mae'n rhaid i ddangos Franklin un ffordd net all. Deitha fo ta, gicio lawr ochr yna a rai ras efo chdi ac i'r o ras. Paid o fod yn sgwar, fe di ddofyn trwy'r goesau ni i'r chwith neu i'r dde. Mae'n anhawdd, dyna ni chwarae fel y bysodwr ac yn gwynebu am ddibynwr. Sol o'n sgwar, ond i bod tro ni gyda fo. Mae'n edrych i fi o bod Harry Franklin yn gwybod yn union beth yn neud am yna. Os nad o'n mynd i giro'r dyn, oedd o'n gwybod fos yna gyfle da fyna gig rhydd ar y ffordd. Declan Poole sy'n cymryd y gig rhydd honno'n cymanu'r beli mewn i cwrs Cosby. Niffin Caernarfon yn delio fo'n dda. Bradley nôl allan a Declan Poole. Sgoriwr gol Cei Connah. Disney tu allan iddo fo. Rhoesiad ddofn ganddo fo ar ei droed dde. A mi fydd hi'n gig gornel i Cei Connah ar yr ochr draw. Ac yn fwy na dim, dwi'n meddwl fydd Cei Connah yn eitha hapus jyst i slofi pethau lawr ar ôl y 5 munud cynta. Da iawn mae Caernarfon wedi gael yn ail hanner yma. Wel, dyna beth maen nhw yn neud, jyst cyrraedd y draws yma, dyfan nhw'n ei ddeud. Oedd a Disney, os ti'n mynd drosodd na, wedi chi'n eich brisio. Yr fydd ni'n gwybod beth maen nhw'n neud dyddi yma, os ti'n gwastraffu amser. Disney, o'r gig fer, wedi choesi gan Poole. Cei Connah'n gwneud y tric bach yna. Yn eitha aml. Ni'n weld yn cael llawer o lwyddiant, ond ni'n rhaid i fi ddeud. Mae'n ni'n gweld gêm ar ôl gêm, ond yn trio jyst rhyw gig gornel fach, a wedyn jyst rhoi mwy o ongl i'r dyn i groesi'r bel ar draws. Ia, sicr dyna beth maen nhw'n neud. Mae'r amddiffynwyr yn mynd i symud allan, a wedyn ti'n cael rhyw 2 neu 3 sy'n jyst hongian. Neu hofran os ti'n licio tu allan wrth o'n smot sy'n os rhywbeth yn rhedeg i fewn yn hwyr. Disney ar draws. No Edwards rwan. Harrington tu allan iddo fo. Harrington tu mewn at Bradley. Bradley'n troi eto i mewn i erwel le. Bradley. Dal ar y meddiant. Mynd yn ôl at Franklin yn y pen draw. Bradley eto. Mewn i cwrs Cosby. Troi un ffordd gyda'r llall. Neu groesiad isel o'n cael i rhwystro gan Mark Williams. Ia, ond oedd wedi Bradley wneud yn dda. Ti'n bod, oedd o'n y cwrs Cosby peth i fanna di bod just yn hynna'n feddiannol, peth a panicio, mae'r bel gyda fi, sy'n nhw eisiau tynnu wrtho fi, mae'n gig cwrs Cosby. Unwaith mae'n y cwrs Cosby fan hyn, mi'n gyd o'n neud fe me eisio, Sean Bradley ddim yn agos iddo fo, cael ei droi un ffordd wedi'n dall. Ond wbeth o ddim yn digwydd hanner cynta. Dwi'n fel yn i Mark Williams yn o'r draws, just i warchod o fanna. Ffordd iwyr yn un haid ar hyd llinell y gol. Wrth nhw ddisgwyl am y gig gornel gan Declan Poole. Un ddofn ydi, a'r peniad i lawr yn cael ei chwirio ar y llinell. A nath i groesi'r llinell do mi nath i. Mae'r gol wedi rhoi. Jack Henny sy'n dathlu. Yn sgorio yn erbyn i hen glwb. Ac ar ôl i Caernarfon ddechrau'r ail hanner yn dda, mae honna wedi dod yn erbyn llif y chwarae ac yn sydyn. Mae Cei Connah ddwy ar y blaen. Drollol iawn, ond edrych a smonach. Mae'r peniad yn ei lawr yma'n hyn yn un da iawn.
Rwan mae'n bownsio, mae'n taro traws. Dy'r golwr ddim yn un lle fydd ar draws I gol I trio cael rhyw fath o law I just i'w nocio dros y bar. Yr ail beniad ath I mewn, dwi'n meddwl. Ia, mae Nash yn neud yn wych. Na dweud hynny, ennill fydd y gyntaf na. Ond wedyn mae Kenny'n sgorio. Ond sa wedi mynd ar draws I gol dwi'n bach o fyma. Gan edrych allan mae safle fo. Mae'r posti gyntaf. Mae rhai fo fynd ar draws yn gyflymach a hynny I trio cael rhyw fath o law arni. Ond wedyn mae'r look yn ffafro. Kenny, ond mae o yna. Mae o yna I sgorio'r gol o ddwy llad. Ond am gol I iwdio lle. Jyst I ddeud yn ebyn llif y chwarae, ond Caernarfon ar ben y gêm am y 10 munud cyntaf o'r ail hanner. Rwan momentum yn symud eto efo Cei 2 ar y blaen. Ian sydyn. Mae gen y tîm cartra. Os ddim mynydd, mae gen nhw fryn i'w ddringo. Da Kenny y cynta I ymatab i'r ail gyfla. A mi oedd y bêl dros y llinell. Dwi'n meddwl bod hynna'n eitha amlwg o'r ail chwarae. Donoghue. Gollwng I ysgwyd. Creu cedd efo hyn. Mooney ymlaen I lawr yr asgell. Louis Lloyd yn llwyddo I gadw'r bêl ar dir y byw. Yn coesi ar y cynnig cynta. A mae yna chwaraewr. Mae yna gefnogwr ar y cae. Dyna pan mae'r gêm wedi dod I ben. A dwi'n meddwl na deud mae o bod yna rhywun wedi brifo yn y dorf. Yn syth, mae'r ymgeleddwyr draw yn o tu ôl y gol I weld beth sy'n mynd ymlaen. Ond mi godod y dorf tu ôl y gol na I llais yn sydyn iawn wrth I chwarae fynd yn ei blaen, a dim oherwydd bod Caernarfon yn ymosod oedd o. Pan godis I'm hen a gweld bod yna gefnogwr ar y cae, wel, dio ddim yn rhywbeth mae rhywun isio weld, ond mae'n bwysig bod na ymatab sydyn, sy'n bynnag mae hwnnw'n dod os ydy rhywun angan triniau tu ôl y gol na. Golygfeydd pryderus yma ar yr ofal ar hyn o bryd. Da ni mond yn meddwl am y person yma, dydan ar y funud mofio bob dim ar atis gobeithio. Pobl cywir yna. A fedri welpu fo, neu hi. Golwg pryderus. Ar wyneba. Y cefnogwyr yn yr eistedd loch o draw, fel welwch chi. Chwaraewyr wedi cael ei galw. Tuag at y dwy fainc. Cadw nhw I ffwr oddi wrth beth sy'n mynd yn draw, beth sy'n mynd ymlaen ar yr ochr draw, lle esbonio iddyn nhw be'n union sydd yn digwydd. No Edwards. Gofyn I Mr Owen y dyfarnwr be'n union sydd yn mynd ymlaen. Yn ddiolchgar deud hyn, Tom Owen oedd y dyfarnwr yn y Flint efo Caernarfon tymor dwytha. Ond dyd sa'n byd fel yna'n di digwydd yma heno. Mae'n just, da ni'n meddwl mae rhywun, un o cefnogwyr Caernarfon di fynd yn sâl neu disgyn. Mae'n edrych felly yn dydi. Fel ddidis I pan godis I'm hen a gweld cefnogwr ar y cae. Yn deud rhywbeth wrth John Ruston. Rhywun yn meddwl y gweitha, ond I fod yn deg i'r cefnogwr hwnnw. Chwara teg iddo am dynnu sylw. Os oes angan I rywun yn y dorf gael sylw, mae'n amlwg bod. I'r goli eto. Ia, just smonach oedd hon de. Just gol am aturad I ildio gan Caernarfon, ond un da isio bod cyntaf bêl gan bob dim yn fanna ac yn glinigol efo ffordd na pŵl orffan I fewn i'r gornel. Dyna ddim yn amddiffyn da, a fydden nhw eisiau wylio eto, neu lla fy rhaid nhw wylio eto I wneud siwr diolch yn digwydd eto. Ond oedden nhw'n heiddiannol o fod un ar y blaen adag hynny. Nes ti ddeud heiddiannol, a nes I ddeud ella, o'n i'n gweld ti'n dod mor gynnar, ond yn sicr nocio'r y drws, mae drws wedi agor yn diwedd ar dyn yma. Nath o ddim sgorio llawer I Caernarfon. Yn lle bynnag mae Neil Gibson di mynd, mae o'n cael y gorau allan o'r dyn yma. Rhyw bedair gol gasodd dwi'n meddwl I Caernarfon yn y tymor oedd y fama, ond oedd dipyn mwy llwyddiannus
O dan Neil Gibson. Nawgrymu efo'r Flint y tymor wedyn. Oedd, efo Neil Gibson. Efo Neil Gibson yn cael gorau, mae'n nabod o fel person, mae'n nabod o fel dyn, felly mae'n ei barchu fo. Mae'n parchu Neil Gibson, felly mae'n cael mwy allan ono fo. Am ipi bach o look lle mae'n bownsio nôl ar ei ben o fan hyn. Yndi, ond mae'n dal yn gorau dweithio. Mae'n dal yn gorau match am y sydyn i benio bod o mor agos i'r gol. Mae'n bron am ethu, mae'n trio orau fethu. Ond mae'n sgorio chwarae teg iddo fo. Da ni ddall bod ffisio ddau dîm wrthi yn rhoi triniaeth i'r cefnogwr sydd lawr tu ôl y gol. Os da chi newydd ymuno efo ni, yr heswm does na ddim chwarae ar hyn o bryd ar yr ofal oherwydd bod na argyfwng meddygol yn y dorf tu ôl i'r gol sydd ar yr ochr dde ni yn fan hyn yn y pwynt sylwebu. Tom Owen wedi oedi'r chwarae ers rhyw 5 munud. Ar ôl i gefnogwr redag ar y cae i adael i'r chwaraewyr wybod bod na argyfwng. Mae fod yn deg, mi nath y ddau ffisio, y ddau ymgeleddwr, ymateb yn sydyn iawn i'r sefyllfa. Ac wrth gwrs, ni gyd yn gobeithio bod y cefnogwr sy'n derbyn triniaeth yn iawn. Ddigwyddodd rhywbeth fel hyn mewn unrhyw gêm ydych chi chwarae rioed, Malcolm? Pa mor anodd ydy hyn rwan i'r chwaraewyr yn enwedig ar ôl dechrau eitha frantic yr ail hanner na? Wel, nid hyn mewn ffordd rhyfedd. Nid hyn fod y well i Caernarfon. Mae'n ei wildio'r ail gol. Ac mae'r momentum symud yn ôl at tîm mewn Neil Gibson a Cei Connah. Ond rwan, mae'n anodd meddwl am dan PêL-DROED ar y funud ydy, ond ti'n gofyn fi os nath hyn erioed digwydd i fi, nath na mwy na unwaith o digwyddiadau. Dim bod tro rhywun wedi brifo yn y dorf, neu pwyna ar gyrfw yn y dorf, yna gwahanol. Dwi'n mynd i wneud joc o ddim byd o beth sy'n digwydd erwydd, da ni'n gwybod yma'n hyn, ond nath a rhywbeth yn St Andrews yn Birmingham un tro pan o'n i'n eilydd. Nath a rhywbeth digwydd yn fano. Ond diolch yn amser i ddweud y stori yna, herwydd dwi'n just poeni oherwydd beth dwi'n weld ymlaen i fan hyn i pi bach. Just pobl yn siarad, dwi'n clywed rhywbeth, ond wedyn dwi'n licio sybrodion chwaith, felly da ni eisiau gwybod yn union, dydd person yma'n oce. Mae pethau wedi tawelu o gwmpas yr ofal. Yr oedi ma wedi bod yn mynd ymlaen ers yr rhan gorau o 10 munud bellach. I'r chwaraewyr yn disgwyl. Gan obeithio fydden ni'n gallu ddechrau'r gêm. 2 gêm gan dîm Cenedlaethol Cymru yn ystod y 10 diwrnod nesaf. Mae'r gyntaf yn nhw'n gêm gyfeillgar nos Iau adra yn erbyn De Corea. Fe hwnna'n fyw, fel da chi'n gweld, ar S4C am 20 munud wedi 7. Ac yna, y gêm fawr o'r ddwy, dim ond i 10 deud hynny, oddi cartra yn Latvia ar yr 11 ar 10 o Fedi. Nos Lun ydi honno. Gêm o wirioneddol angen i Gymru ennill os ydyn nhw am orffan yn y 2 uchan y grŵp. Ia, ti'n gyro gêm yna, Latvia, mond Armenia oedd ei cartra gynnwch chi wedyn, gynnwch chi dy Twrci a dy Croatia, gartraf. A safon creu rhyw fath o deimlad bod nhw'n credu bod yna rhyw obaith o orffan yn ail. Ie, mae yna bwysau mawr ar o'r page yn does, am y tro cyntaf ddeud y gwir. Ar ôl canlyniadau gwael, ddechrau'r ha. Tom Owen. Fel nath Malcolm ddeud, fodd o dan amgylchiadau gwahanol iawn, ond fo oedd yr dyfarnwr, fi oedd rhaid ymatab yn sydyn i'r digwyddiadau yna yn y gêm rhwng Flint a Caernarfon tymor dwytha. Mae yn siarad efo chwaraewyr hyn o bryd. Fel da ni'n gweld, Tom Owen yn esbonio beth sy'n mynd ymlaen wrth y ddau reolwr a'r ddau gapten.
Ac wrth i'r cefnogwyr tu ôl y gol dechrau cymeradwyo, mae rhywun yn gobeithio bod hwnnw yn arwydd cadarnhaol. Mae'n ymddangos bod yna rhywun yn cael ei arwain i ffwr ar ei draed. A gobeithio yn amlwg bod y person hwnnw yn holliach. Mae'n ddangos i fod o. Ac ar ôl oedi, am ryw 10 munud, yn ôl â ni at y PêL-DROED. Da iawn unwaith eto i ymgeleddwyr y ddau glwb am ymatab mor sydyn i'r argyfwng meddygol yna tu ôl y gol. A gobeithio, mae'n ymddangos felly o leia bod gyda ni diwad hapus i'r stori. Ymatab gan bawb. Mae'n edrych felly, dydy. Chi welwch chi ar y sgrin, y cloc yng nghornol ucha, y sgrin yn deud bod yna 66 munud wedi mynd. Mewn gwirionadd, mond rhyw 10 munud yr ail hanner sydd wedi cael ei chwarae. Mi fi o'n oedi am dros 10 munud cyn i ni ail ddechrau. Ond mae yna deimlad dwi'n Malcolm bod ni bron o fod yn dechrau eto o'r dechrau. Wel, mae rhaid i Caernarfon feddwl fel yna, bod ti'n di-sgôr ac curo gweddill y gêm, ac os nhw'n cael un gol, wedyn mae y tensiwn yn wahanol, mae'r nerves yn wahanol. Jordan Davies allan at Noah Edwards. Cei Connah yn hapus i gadw'r meddiant symud yn ôl. Fel da chi'n gweld, mae Seintiau Newydd bellach 2 ar y blaen yn erbyn Aberystwyth Drian. Adrian Sylwebaeth efo'r gol. Bedwerydd o'r tymor, dwi'n meddwl. Harrington di hwn, i mewn i cwrs Cosby. Efo'r croesiad! A mi oedd hi'n beniad rhydd i Jordan Davies. A di hangfa i Caernarfon, o hwnna'n gyfla da. Peniad Jordan Davies heibio'r postyn. Ia, os rhywbeth i fi fa gorfod amser, herwydd mae'n gwybod, mae'n dod. Unig beth broblem sy'n ganddo fo di, mae'n sefyll yn stond pan mae'n neidio. Sgynno fo ddim y momentum na lle mae'n rhedag i mewn i gael y pŵer na a wedi chyfeirio i'r gornel hefyd. So mae'n sefyll yn stond a mae'n just neidio i fyny a wedyn ti'n gorau neud mwy efo'r peniad. Efo gofio hynny, just i fynd i fewn. Pan mae'r bêl yn cyrraedd, dwi'n cyrraedd. Wedyn, byddai ar y ffordd yn yr awyr. Phil Mooney. Ymlaen at Louis Lloyd. Trio taro'r bêl, heibio i Harrington. Franklin di hwn rwan. Teg at Davies yn y cwrt Cosby. A Davies yn disgyn a mae hwnna'n gico'r smotyn. Gaint yn sydyn oedd o. Jordan Davies yn cyrraedd y bêl cyn Lewis Webb. A dwi ddim yn meddwl beth y golwr gwyno llawer am honna. Gaint yn sydyn. Mae o'n hydag o tu ôl i Kenny. Mae'n dal i... O, mae Webb. Mae Webb yn neud i ymroi i hyn i'r llawr. Fe di thom cael... Gyda fo'n breaks. Mae'n just ymroi. Mae'n rhai fo feddwl. Dyma'n mynd i'n un lla. Sfi'r ongl. Mae Jordan Davies ar, neu yn, pan mae yn rheoli'r bêl. Mae'n mynd allan o'r dir y chwarae. Ella sef wedi nod gael y bêl, sef wedi aros yn llinell gol, ond mae wedi gwneud penderfyniad hurt. Dwi'n gwybod mae'n ifanc, dwi'n gwybod mae'n erbentig o Abertawe, a mae'n efo ddysgu. Mi nath o arbed ceico'r smotyn pen wsos dwytha yn ebyn Hwlffordd. Bedwyth Lewis Webb wneud hynny eto. Jordan Davies, nôl ar ei draed i gymryd y gic. Davies yn cymryd i amser i sgriweiliad rôl y chwipan! A fe ath Lewis Webb y ffordd iawn. Ond y gic yn rhy gry iddo fo. Yn canfod cornel isa rwyd. Ac yn sydyn, mae Cei Connah 2-0 ar y blaen. A rwan, mae'r brynna oedd gan Caernarfon i ddringo wedi troi'n fynydd. Fel na ti'n cymryd kick slotted. Dwi'n mynd o'n neud y llygad na di. Mae'n siapau gorff bod o'n mynd i basio i ochr arall yndi, ond wedyn, just y chwip na. Y chwip na ar hannar pêl i'r gornel. Cyfeirioi, uchelder i, pŵer enni, bob dim yn berffaith gan y dyn yma.
sy'n ar ben i gêm. Faint o gyflym ydi o. Eiliada ar ôl i Adrian Sylwebaeth sgorio i pedwerydd gol o'r tymor yng Nghoes Oswallt. Jordan Davies wedi sgorio i bedwerydd o yma yng Caernarfon. Dion Donahue a Rither. Mae o'n dal i gredu. Mae'n derbyn Cerdyn Melin. Yn be bynnag ddudodd o wrth y dyfarnwr. O ddim yn hapus am y ffordd lithrod Jordan Davies i mewn. Does a ddim ar y funud. Does a ddim rheswm. Ban mi dyn, dwi'n gwybod mae'r chwaraewyr yn rwystredig. Paid y colli pen yma. Paid y colli pen a colli gem. Mae yna 6 gem mis yma sydd bron yn treian y tymor, cofia. Hond i'r gyntaf o'r 6. Ger bod y cloc na dweud 20 munud sydd i fynd. Mae yna o leia hanner awr i'w chwarae mewn gwirionedd. Thomas efo'r croeso isel. Hawdd i Harrington delio efo honna. Taflia Thomas, cymryd i'n sydyn, gan fod Mark Williams. Disney dwy'n y bel oddi arno fo. Rhyddhau Noah Edwards. Edwards yn ei dwrn yn rhyddhau Harry Franklin. Chwarae'n llifo o un pen i'r cael llall! Ergyd Harry Franklin efo tu allan i droed. Mor hyderus. A mi oedd hi yn mynd tuag at y gonol ucha. A fi oedd rhaid i Lewis Webb gael ei law ati. O'n i feirniadol. O'n i feirniadol cynt am Webb am bydd na ddigwydd o kick-off spotted. Ond mae'n neud y dda. Dio ddim yn cael ei dwyllio ar hwnna. Sa'n llawer golwr di fynd ar draws y gol yn meddwl bod o Franklin yn mynd i cymryd yr ymdrech neu'r ergyd ar ei draws o. Dio ddim. Dim troed chwith gan Franklin, mynd efo tallan i droed de, sgil anodd, ond mae yn y gornel, na Webb yn neud y dda. Ar ôl gorfodi'r arbediad allan o Lewis Webb, Harry Franklin wedi sefyll reit y blaen o'r llinell. Ydy'r gornel ddim yn ei gyrraedd o. Cael ei chlirio allan mor bell a Brackley. Harrington. Nôl at Brackley. Bas fach at Franklin. Franklin yn trio gan fod Kenny, ni ddim y bas ora gan fod Troma. Bygythiad ddim drosodd eto. Disney. Allan a Jordan Davies. 10 Caernarfon yn ei warchod o. Air 10 yn ebyn ei gilydd. Mae fo 10 Cei Connah unwaith eto. Pŵl yn croesi. Yn Pêl yn adlamu ymlaen. Y holl ffordd ar draws y cwrs Cosby. Yn cyrraedd cael yn bratu ar yr ochr draw. Sydyn mae chwarae i gyd yn hanner Caernarfon unwaith eto. Debyg iawn i'r patrwm yn y hanner cyntaf. Gyffyrddiad Kenny. Pŵl yn codi Bêl ymlaen dros yr amddiffyn. Ia'n pasio de. Gan am gigol. Just pwyllog yn ei pasio. Y cywirdeb yn ei pasio. Ac yn parchu'r chwaraewyr maen nhw'n pasio i. Cyma hwnna, dim yn yr awyr, ar y llawr, riola di hwnna, taro i ffwrdd efo gyffyrddiad cynta. O leia gan nhw'r opsiynna fo dynion, maen nhw mewn cysylltiad efo'i gilydd yn sydyn. Dwi'n gwybod maen nhw'n ddwy gol i fyny, dwi'n gwybod maen nhw'n dyn da, dwi'n gwybod maen nhw'n chwaraewyr efo gallu technegol ynddyn nhw. Ond mae'n 2 gol i ddim, ti'n eisiau fynd dim gwaith, os rhywbeth ti eisiau gol sydyn, a ti'n gwybod be'n ei ddigwydd. Darren Thomas, wedi cadw Bêl a dir y byw. Ie, Darren yn di bod yn y gêm, ail hanner ma. Ion Alwg, digon rhwystredig gan efo yn ystod y hanner cyntaf am gyfnodau. Ddim yn mynd i ffordd o. Ddim yn mynd ffordd Richard Davies chwaith. Am unwaith tymor yma. Caernarfon wedi cael dechrau da, gwrs. Mae yna dacl hwyr gan Goset. Cardyn Melin mae o weld. Wel, os oedd Franklin di brifo yn hanner cyntaf, dwi'n meddwl. Mae o bendant di wneud gysylltiad. Efo fo fan hyn. Yn ei weld hon. O, mae'n just... Mae'n effyrnig. Dangos dipyn bach o'i studs dydy, lle mae Franklin oedd o. Mae'n chwarae i lawr. Mae'n trio chwarae'r Bêl i lawr y lein. Ni'n sôn am rwystredigaeth
Pwysedigaeth Dani Gosset yn amlwg o fanna. Pedwerydd chwaraewr. Y tîm cartra. I weld Cadwyn Melyn heno. Mae'n dipyn i fod, so ma'n yma'n barod oes. Mae rhyw draddodiad yn y gêm yma yn ystod y blynyddoedd dwytha. Lot o gardiau melyn. Amball i gardyn coch hefyd. Dwi'n meddwl mod i'n iawn yn deud 6 cardyn coch yn yr 8 gêm dwytha rhwng Cei Connah a Caernarfon. Franklin, taro'r bêl allan ar y cynnig cynta. As no Edwards. Edwards meterioli hi. Dwi'n mynd i ddweud beth o'ch chi wan, de. Tair gol i ddim. Sori am ffordd draws. Franklin! Noah Edwards! A mae o hefyd yn sgorio yn erbyn i hen glwb. Dydy o ddim yn dathlu. Ond mae honna yn sicrhau rwan na Cei Connah fydd yn mynd ar triffwynt heno. Y bêl ar yr ail gyfla yn disgyn i Noah Edwards. A fe lithrodd o'r bêl. Heibio i Lewis Webb o ryw 10 llath. Dyma hi eto. Ia, dwi'n mynd efo Caernarfon wedi taflu trwal i fewn nad wrth gwrs, ond edrycha 5 Chris Melyn, 3 Chris D. Ac Darren ddim, di o'n methu, dwi'n methu clirio'r bêl yn iawn. Unwaith mae'n dod i lawr i Franklin, pyn bach o lwc yn fanna, ond di hwnna am y lwc. Mae hwnna'n just pasio fewn i gornel yr hwyd a draws y golwr. A just cwyd deba pwer, pasio ydi o. Fe di pobl yn dweud fi na seithi di hwnna. Mae ti fewn i droed o, di o ddim yn dathlu, a mae'n just pasio i fewn. Pen a sgwydda, uwch ben pawb, Noah Edwards yn y gêm yma. 3 o'r 4 wynaf newydd yn hi yn Cei Connah wedi sgorio heno rwan. Ti'n gwybod beth ni am wneud chdi cyn y gol i ni fewn? Ti'n gofio'r sgôr dwytha nath o 2 dîm yma chwarae yn y bigli? O Caernarfon 3 gol i ddim i fyny yn glanau dyfdy. Oed, efo llai na 50 i fynd. A fe ddath i nôl i 2 yr 1 yn noson honno. Dyn nhw'n mynd i ffeindio pedair heno. Newid dwbl i Caernarfon. 2 wyneb newydd arall ymlaen. Adam Davies, mae o'n gwybod lle mae'r gol. Mae o'n dod ymlaen yn lle Zach Clark. Sean Bradley hefyd wedi ymadael. Ben Mar ymlaen yn ei le fo. Ben Mar yn abod lot o chwaraewyr Cei Connah yn dda, achos oedd o hefyd yn un o heini oedd yn chwarae i Neil Gibson yn y Flint. 2 dymor yn ôl. Mae fo cyfryd â cynnar iddo fo, yn taro bel allan. Mooney. I hir o beithiol ymlaen. Adam Davies yn brwydro amdani. Ond am troseddu wrth wneud hynny. Ia, dyma bach mwy corfforol na Sac. Edward Sac di bod yn isaw iawn yn y gêm yma. Sac Clark dwi'n fel. Sac Clark di bod. Wedyn mae Cai yn cael ei dynnu a cael ei baglu ar gan Adam Davies yr eilydd yma na rwan, ond dangos eto. Mae'n cynnig opsiwn gwahanol i dyn ar y bel. Fydych chi daflu'r peli ma'n yr awydd i Davies os ti isio. Cei Connah wedi sgorio i ail gol y noson i'r Seintiau Newydd. Yn 4-0. Hynny oedd y parc ebyn hyn hefyd. Adam Davies ymlaen. Mae'n gwybod lle mae'r rhwyd. 8 gol ar hugian i Ebus yn y Cymru North. Wrth iddyn nhw ennill danchafiad y tymor cyn dwytha. Cos mi dorodd o'i goes yn wael tua diwedd y tymor hwnnw. Don, gêm ddiw, nathon ni Rebyn Llandudno. Ac nath gofio amser ddod yn ôl yn yr uwch gyngraid. Dim di cael dylanwad neu creu argraff tymor dwytha efo'r goliau am gema, ond sicr mae eisiau neud na i Caernarfon tymor yma. Dyna fan mae wedi dod yma. Dyma fan mae'n sgorio 3 gol. Mae o'n dyn cry. Mae o'n mynd i ddal o bel i fyny. O'n mynd i sgorio goliau i chdi. Diolch yn naturiol clinigol. Mae'n gwrdd gweithio ar ei gêm, ond mae o'n fodlon neud hynny a profi pwynt Breigon 2 lefel yma. I ar ôl methu 6 mis. Dim ond 4 gol sgorio tymor dwytha i Ebus. Wrth gwrs oedd tymor Ebus, tymor dwytha'n wahanol iawn i'w tymor yn y Cymru North, tymor cynt. A mae Adam Davies wedi sgorio 2 yn barod i Caernarfon. Fe rhaid iddo fo neud rhywbeth gwirthiol heno. Os ydi dîm newydd o am gael unrhyw beth allan o'r gêm yma. Mooney. Ti'n mewn at Gosset. Donahue. Mwyn erwa le ar yr ochr draw.
Dion Donahue yn codi'r bel mewn i cwrs Cosby! Louis Lloyd yn cweit yn gallu chyrraedd i. Ia, mae Louis Lloyd wedi bod yn bach mwy bywiog yn yr ail hanner yma. Dwi'n gwybod na ifanc tio, babi ydi o, ond dal i fod ti just isio chwarae'r dy gryfder. Bob tro ti'n mynd ar gael PêL-DROED, dwi'n mynd i gymryd pobl ar wneud bydd a ddigwydd ac end product. End product i bob dim da dwi'n neud. Un o 3 peth. Pasio rhywun, cael gyda'r gol, croesi fewn. Ffyrdiad Kenny mlaen. Michael Wilde wedi dod ymlaen i Cei Connah hefyd. A Meilydd. Fel eilydd. Ia, a Meilydd i ddod. Ia wir. Ia wir. Un arall. Na'r fa chwarae'r Flint. Sgoriodd yma i'r Flint o Daniel Gibson. 2 dymor yn ôl. 40 ers penwythnos dwytha, Michael Wilde. Wedi heb sgorio ers mis Chwefror. Yn aml iawn yn ei yrfa mae o wedi mynd mor hir â hynny heb gael gol. Chwilio am y meddiant fan hyn. Ond yn troseddu. Newydd ddod ymlaen. Gadal. I chwaraewyr Caernarfon wybod i fod yna fel maen nhw'n deud. Byd yn newid yma efo fo. Ydyn ni bywoliaeth allan o gadael yr amddiffynwyr wybod bod o gwmpas. No Edwards yn gadael hefyd ac yn derbyn gymeradwyaeth y tîm cartra. Os am llawer o chwaraewyr yn y gyngor yma yng Nghymru, fedrith glywio tîm a fedrith ddweud tîm. Wel, o tro dwi'n gweld Noah Edwards, mae o yn medru wneud hynny. Mae'n mynd i ista o fan amddiffyn y gwarchod nhw, ne i glywio pob o fe'i gilydd, ne mae'n medru gweu ymosodiadau. Dechrau nhw, gorffa nhw, sgorio nhw. Jack Kenny wedi ymadel hefyd. Donahue. Nash yn cael yn ffordd i groesiad o gyda'i gyda'i gornel. Ia, bron yn gret o bel. Gan Dion i fewn efo'i droed chwith na. Dion Donahue i gymryd y gig gornel. Bynnu'r all ar ei droed chwith. Cornel ddofn. Cael ei ffengio lawr. Stratulis. Un o'r elyddion sy'n newydd dod ymlaen yn clirio. Ryan Stratulis. Sgoriodd yma efo cic rydd pan oedd ar fenthyg o Tommy Rovers. Flwyddyn yn ôl. 2 ddim oedd y canlyniad noson honno i'r ymwelwyr. Ryan Stratulis bellach wedi ymuno yn barhaol efo'r nomadiaid. Chwaraewyr ifanc arall yn feddwl mawr ohono fo. Ia, mae'r cysylltiad yma o Tommy Rovers, Daniel Gibson. Yn dal i fynd ydi, mae'n dal yn gweithio fy nhw hefyd, felly mae'n abod y chwaraewyr. So gwmpas nath o'na, ddarchob nath o'na, tymor dwytha do, efo faint o goliad o'n creu, mwyn ddim byd hefyd. Ie, fe sgoriodd o 2 o di allan i cwrs Cosby, ond hefyd fel o Malcolm yn deud, Ryan Stratulis yn gallu creu goliau. A'n ôl bod tebyg, dros yr ha, mi nath Tramie benderfynu gadael lot o chwaraewyr ifanc i fynd i arbed arian. Ac wrth gwrs, wel, mae hynna'n rhoi cyfle wedyn i dima fel Cei Connah. Rhywun fel Neil Gibson sydd efo cysylltiadau fo Tramie i wneud y fawr o hynny. Ia, dwi'n meddwl sam digon o reolwyr o gwmpas i'w gyngor Cymru wneud hynny. I cael chwaraewyr newydd i fewn i'r gyngrair i trio newid lefel, symud lefel i fyny. Dwi'n weithio meddwl, da ni'n mynd symud ymlaen pan da ni'n ista'n llonydd os da ni'n just defnyddio'r unig chwaraewyr bob blwyddyn. Lle, da ni just meddwl tu allan i'r bocs a meddwl, oce, sut dwi'n mynd i godi lefel? Fel ma, na dweud y gwir. Sut mae Richard yn neud? Richard Davies yn y llun yma nawan. Mae o di neud tymor yma efo Caernarfon. Mae o di edrych o gwmpas. Mae'n edrych, oce, ga i fwy gyda hwnna. Mae yna fwy ddod, mae eisiau profi pwynt. Felly mae'r agwedd yna ganddyn nhw, y chwaraewyr. Wedyn, oce, pwy di chwaraewyr ifanc sy'n fod coesa fedra fi gael i fewn ar fenthyg neu fedra fi gael i fewn i wneud lles i tîm mi, i just i wneud nhw, fel nes i wneud cyn y gêm. Mae nhw, Caernarfon, ar dechrau'r tymor ma cyn heno, wedi ffeindio rhythm. Wedi ffeindio traed, cysondeb wedi bod yn bwysig ar dechrau'r tymor. Os ni di ffeindio cysondeb, tîm wedi ffeindio canlyniadau. A nath maen nhw wedi gwneud hynny. Maen nhw wedi cael blip bach heno, do. Ond maen nhw'n dysgu o'r blip na, sy'n maen nhw'n ymateb wedyn ydi o. Ond Cei Connah, maen nhw wedi creu argraff yna fi. Cei Connah wedi creu argraff. Honna oedd y gol lle sam llawer yn byd arall i newid y blaw o 10 munud cyntaf o'r ail hanner lle Caernarfon yn well tîm ond dim sgorio. Ond gynta i'r bêl. Os nad yw'n nhw'n gynta i'r bêl gynta, maen nhw'n gynta i'r ail hefyd. Ond nhw'n gynta i'r ail cynta, ail a trydydd yn y gol yma.
A Declan Poole, sgoriwr y gol yna, oedd yn derbyn tiniaeth, a mae o am y madael. A Ron Williams fydd yn dod ymlaen yn ei le fo. Colliach yn ôl. A Ron Williams heb sgorio yn y gyngrair ers mis Mai 2021. Ac yn erbyn Caernarfon ddath y gol yna. Dwi'n meddwl bod gyda fo ryw chwarter awr o leia ar ôl heno. Ydy o gan fod yr hwyd. Dim bod angen iddo fo wneud hynny. Fel oedd pan sefyll, bedair i ddim i'r ymwelwyr. A maen nhw wedi bod yn glinigol hefyd yn do, Malcolm. Do, a dyna di'r gwaniad. Pan ti'n chwarae yn ebyn tîma o safon, eich di feddwl, cofio, mae Cei Connah wedi bod yn Ewrop 7 o'r 8 mlynedd dwytha. Maen nhw wedi cael fantes o'r arian mawr yma. Breuddwydio hynny yma Caernarfon, ond dal i fod, heno, maen nhw wedi bod penasgwydda. Croeso Donehew! Bron ac anfod Louis Lloyd. Am bel. Oedd hi yn bel dda. Blaenwr ifanc i'm cweit digon cry i gael blaen i droed ati. Gwadd i unrhyw ymosodwr. Just gael ni'n fath o cyffyrddiad. Mae'r pwer ar y croesiad, mae'n cael ei chwipio i fewn. Edrych hwnna. Yli gwadd i dos i fewn. Mae hwnna jyst isio cyffyrddiad llia arni. A fysa Louis Lloyd i rhagweld yn sgwinciad yn gynt. Hi lawr y corridor ansicrwydd enwog yna. Harrington nath yn dda i gael ei droed i mewn. Do, tad. Ac dwi wedi licio'r agwedd penderfynol gyda'r amddiffynwyr gan Cei Connah hefyd. Dyn nhw'n licio neu camgymeriadau, dyn nhw'n licio ildio goliau. A mae hynna'n dod gan, dyn nhw'n fel dy profiadol Cai Edwards yn ganol na. Diolch yn licio erioed ildio goliau. Rushton yn bowlio'r bel allan at Harrington. Harrington dros y llinell hannar. Mae Aaron Williams, fel o'n i dweud, wedi dod ymlaen. Josh Williams ymlaen hefyd. Josh Williams di sgorio dwywaith yn barod tymor yma. Chwarae'r ifanc gafodd dymor mor dda tymor dwytha i Cei Connah. Yr un peth o Josh Williams ddim yn neud tymor dwytha o sgorio. Os yn ychwanegu goliau at i gem, wel, ddim wedi cael tymor hyd yn oed gwell yn 2023-24. Statulis. Trio canfod Josh Williams. Goset. Gofyn am opsiynna. Canfod Louis Lloyd. Ddau ddyn mewn melyn o'i flaen o. Darren Thomas di un o heini, ond fydd y bas yna ddim yn cyrraedd y cofi Messi. Just illa penderfyniad anghywir. Yna bas hawddach illa a draws i'r chwith. Yn gofyn iddo fo lle yna 3 Cei Connah, 4 ar y blaen a 3 chwaraewr yn cael y bel i lawr. Dangos lefel ffitrwydd yn un peth ond hefyd. Just y chwaraewyr isio gweithio mor galad i fod yn y tîm eto wythnos nesaf. Mae gan Cei Connah, maen nhw di adeiladu carfan gri yn dydi. Sôn am y chwaraewr yma sy'n dod ymlaen. Statulis, mae'n feddwl mawr ohono fo. Josh Williams, gael tymor mor dda. Sôn am y chwaraewyr hefyd yma. Arfenthig. Sôn am Harry Owen ydi o. Mae o arfenthig i lawr yn Aberystwyth. Luca Hogan, mae o lawr yna. Ymwysodwr. Tra mae gen nhw'n chwaraewyr ifanc da talentog so dan y garfan yma. Joseph Owen yn arall fel o'n i'n sôn, sydd arfenthig yma yng Caernarfon am y tymor. Amlwg ddim yn gymwys i chwarae heno. Meddwl am y golwr, Andy Firth allan, efo Annaf. Golwr profiadol, John Rushton i mewn yn ei le fo. Rushton yn droi cam o'i le heno. Ddim yna lot o bwysau i cael ei roi yna fo. Dyma fo rwan. Harrington. Cai Edwards. Gan o John Disney. Gan o Cai. Disney dda. O dan bwysau gan Mark Williams. Hir ymlaen i gyfeiriad Jordan Davies. Hwna'n bas yn ôl i'r golwr. Bosib i Boti. Mr Owen ella. Cymryd bach o dosturi dros Caernarfon. Bedair i ddim ar ei hôl i. Wel, hefyd de. O gyno... Mae'n rhaid i ofyn cwestiwn, i genoed Ryan Austin yn ganol yr amddiffyn i Caernarfon. Oedd o yn gwybod lle oedd Jordan Davies?
Mae rai chdi edrych lle mae o dros dy ysgwyd. Ti'n mynd just, ti'n fo, nid y bel yn ôl i'r golwr am ond yn edrych un ffordd. Jordan Davies mor sydyn ydy. Mae'r ôl hon eto. 4 munud ar 10 ychwanegol fi yna, ar ôl yr oedi yna. Felly mae'r cloc na mynd i gyrraedd yn braf dros 100. Cyn glwni'r chwipan ola heno. Wel, na chdi Curry fi di mynd. Curry fi di cael. Gynnych chi sandwich gen y gem, Falcom. Hannar. Gynnych chi hannar un hefyd, hannar. Neis iawn o ddi. Diolch yn fawr bod chdi'n gwerthfawrogi. Dwi'n gwerthfawrogi. Diolchgar iawn i Malcolm Allen. Partneriad dwi'n gael o fo. Partneriad dwi'n gael o fo. Anyway, nôl i'r gem. Ben Mar. Mark Williams yn y cylch canol. Gan efo Gosset. Un o'r pethau gorau gan dy fo. Dwi'n meddwl bod wedi cael y bel. Mae ar gardyn melyn. 5 i ddim i Seintiau Newydd erbyn hyn. Rory Holden. Mae gol gyda fo yn uwch Gymraeg Cymru. Mae'n sgorio yn Ewrop yn ystod yr ha. Wel, a Dani Gosset wedi bod yn lwcus yn fanna. Mae eisiau ar gardyn melyn a mi oedd hon am bler. Ti'n misio colli gem ma. Ti'n gwybod dyna dwi ddeud, mae'n bedair i gol i ddim. Ia, dos i fewn am y dacl. Ia, dangos bod chdi yn ddigon dewr i wneud, ond paid a bod yn wirion. Mae'n anoddach dweud na gwneud pan ti'n bedair gol i ddim i lawr, gofia. Cei Connah. Hapus i fynd yn ôl i gadw'r meddiant. Wrth fel dwi'n deud hynny. Mae'r yston yn taro bel yn hir. Adam Davies. Ben Ash yn brwydro fo fog yn dwy'n y meddiant. Stratulis yng nghanol y cae. Brackley rwan. A Ryan Harrington. Rhyddid iddo fo i wthio ymlaen. Lawr y sianel chwith. Rhai o'r ethiad. Jordan Davies yn methu ganfod o. Gosset. Dion Donahue ar y llwybr tarw. Croesi hanner ffordd. Fo Donahue wneud eto. Sonna, Stratulis. Yn rhy sydyn iddo fo. Josh Williams. Sy'n edrych yn dipyn mwy tymor yma. Na oedd y tymor dwytha. Yn brysur. Yn yr ystafell ffitrwydd dros yr ha'n amlwg. Aaron Williams rwan. Ar yr asgell bella. Mwydio'r tafliad. O, na i fynd i chwarae teg i cefnogwyr Caernarfon. Sa'n yn llawer di gadael, na ddeud hynny. Dal yma, ffyddlon. Union be o'n i yn dweud, Malcolm. Yn edrych o gwmpas. Dda i weld. Yn hollol amlwg erbyn hyn a Cei Connah fydd yn ennill heno. Ennill yn gyfforddus. Yn der bod ni mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Sa'n byd yn anghywir i gael dat goffa weithiau, cael dod yn ôl i'r llawr. Ar ôl y dechrau, mynd i gael 8 pwynt, dim di colli tan heno. So, mae yna lot o wersi i gymryd o heno. Ond y sicr, dyn nhw eisiau anghofio pam maen nhw wedi gael 8 pwynt. So, mae gen nhw'n chwaraewyr da. Mae yna balans da i'r tîm. Heno, dyn nhw wedi bod arni. Enwedig hanner cynta. So, dyn nhw ddim ar y troed blaen. Dyn nhw'n stuck yn y blocs. Ar y llaw arall. Ar ôl colli 2 gêm oedd i cartra cyn heno. Cei Connah. I dangos yn glir heno i bod nhw yn dîm da iawn. Mi fydda nhw fyny na yn y 6 ucha mae rhywun yn teimlo. Donahue. Lawr yr asgell yn canfod Adam Davies. Na chweched gol yn hwyr yng Nghrwys Oswallt. Ryan Astles. Sydd wedi sicrhau bod y Seintiau Newydd bellach hanner dwsin o goli ar y blaen. Yn erbyn Aberystwyth. Aberystwyth dal heb sgorio tymor yma i 5 gêm. Ben Ash yn clirio. Michael Wild yn ôl yn ei hanner ei hun. Tynnu'r bel i lawr, cadw'r meddiant.
Yna drosed. Ia, Mark Williams sy'n neud llawer na ddo. Just yn... O, mae geith o gerdyn melyn am hwnna. O na, dy ddim yn lwcus. Mae'n rhywbeth dwytha gan Tom. Oedd am gwerth i'r gerdyn melyn. Hwn yn dechrau'r dacl. Ww, oce. Mae'n drosed. Yndi, diolch yn gerdyn melyn. O, mae cicio'r bel i ffwrdd wedyn. Neu sefyll o flaen y bel i nhw gymryd y cicfyr yn sydyn. O, gwych. Toddiad Louis Lloyd yn rhyddhau Philip Mooney. Mooney yn ôl at Lloyd. Roesiad yn cael ei rhwystro. Gam sefyll. A fe yna gam sefyll beth bynnag. Sam hyd yn oed. Gol gysur i Caernarfon ar un o bryd. Hefyd, eto, part mawr o datblygu ydi dysgu. A mae hwn yma, mae Louis Lloyd, dwi'n licio fo fel chwaraewr. Ond os ti y dyn dwytha ar yr asgell, y medru edrych ar hyd lein yr amddiffyn, ti ddim yn fod i cael dy ddal yn cam sefyll. So mae'n rhaid i edrych ar y dyn sy'n pasio'r bel, edrych ar y llinell amddiffyn. Dwi ddim tu ôl i nhw. Mae hwnna'n ddiog o ffordd i feddwl, felly mae'n efo ddysgu hynny. Mae'n olwg digon blinedig ar Louis Lloyd yma na. Ydy'n y 15 ydi o. Fel a Malcolm yn awgrymu i fod yn chwaraewr sy'n amlwg efo potensial. Mae'n dal efo lot i ddysgu. Fel sa rhywun yn disgwyl o rhywun i oed o'i fod yn 10. Bydd bod yn rhy hall yna fo. Na, dim yn gwybod. Just hoge ifan, os ti sy'n datblygu a bod y well chwaraewr, ti'n gredrych yn ôl a mynd, oce, fe ydyn ni'n gwneud y well. Ni, fel Sylwebaeth, beth ydyn ni'n gwneud y peth? Beth ydyn ni'n mynd i wneud y well? Digon gwir, Malcolm, digon gwir. Aaron Williams a Rither i lawr yr asgell dde. Ddeol allan. Tafiad iddi. Gosed. Gosed yn neud y dda, fynd ar draws, jyst i stopio'r belod ar draws y cwrt gwech. Gosed yn dal i frwydro. Sôn am y dorf, a dros 800 wedi gwylio'r gêm a heno. Lle maen nhw i gyd ddim dal yma, mae'r rhan fwyaf nhw wedi aros. A ryw 7 neu 8 munud arall i fynd wrth gwrs. Ni'n mynd llawer o wahaniaeth rwan. Na, fydden nhw jysio, Cei Connah jysio chwarae'r cloc i lawr wrth gwrs a wrthstaffu'r weiliadau, ond nid yna ddim neu llawer o wahaniaeth rwan. Caernarfon, maen nhw'n mynd i drio tan y diwedd, trio cael rhyw fath o rhywbeth i'r dorf weiddi amdan. Goset dal i frwydro, yn llwyddo i daro bel ymlaen. Yn dydi tu hwnt i Adam Davies. Nash yn penio'r bel yn ôl i ddwylo'r ystyn. Ond mae'n un o'n osweithio na, sa fi'n chwaraewr hefyd, sa fi'n meddwl, please, dyfarnwr. Sa fi'n gofyn am mwy amser ychwanegol heddiw. Beth, os gyda fi siawns, os gyda fi siawns rhyw gem, fod gyda fi, fod ni un ar ei holi, 2 un ar ei holi, sa fi'n gofyn y dyfarnwr, come on, mwy na una, mwy na. Heno, 4 gol i ddim, dyfarnwr, just chwthi'r bib na, please. Yn enwedig os yna gyrru ar y tân adrad efo Cym. Na, yn bendant. Y gêm yma drosodd esgornest ers peth amser. A dyn yma'n cael munudau ar y cae, Michael Wilde. Mae wedi chwarae rhan fwyaf o'r blynyddoedd yn yr uwch gyngrair yng Nghymru. A di sgorio, os ti'n sgorio tymor hyn, faint o flynyddoedd yn olynol mae wedi sgorio yn uwch gyngrair Cymru. Mae wedi sgorio 230 o goliau yn y gyngrair yn yr 20 mlynedd am mwy dwytha. Ac o sai, at 500 o gemau yn y gyngrair ebyn ein hefyd. Ond ydi gem 466 i Michael Wilde yn gyngrair Cymru. Mooney. O, wel, rhyw hanner coesar, hanner ergyd oddi. Fe oedd rhaid i John Rushton delio fo'i. Dam di gorau neud llawer ar badiadau heno. Bron i honna ddisgyn i mewn dros di benno. John Rushton dal yn effro. Ac oedd Adam Davies ar y postyn bellter a cofn, ffliwcans wedi bod. Ond golw'n jyst yn ei siŵr fan'na, jyst yn neud i dros y traws. Pumed, Cei Connah, y tîm cartra. Darren Thomas i'w chymryd i.
Os na rhywbeth iddyn nhw ddathlu. Yn hwyr yn y gêm. Nag oes os na ddim. Bale yn tasgu. Nôl i mewn I ddilo. John Rushton. Bedwar munud sy'n ar ôl. Neis gol Rushton yn ei donna dros y traws doedd hefyd efo'r coesiad. Sa'n ei bod yn ffliwc oherwydd be ddigwyddodd fo rhai wythnos yn ôl efo'r camgymeriad na nebyn y bala. Bendant, nos wena dwytho oedd hi. Ia. Ond... Dyrniad na yn gorffan fyny yn ei rwyd I hun. Kai Edwards. Blair ganddo fo am unwaith. Dion Donahue yn methu gwneud y mwyaf o'r hanner cyfla. I gyd ymlaen, gyfeiriad Gordon Davies. Davies yn gwneud yn dda, dynnu'r bel I lawr. Bydd allan at Harrington. Disney. Mlaen at Aaron Williams. Erwa le ganddo fo, coesad isel teg at Davies. Caernarfon yn clirio. Disney. Nôl at I golwr. Megi Cora allan gan Rushton hwnna. Eis Malcolm, pwy di ser yn y gêm? Mae di fynd wrth y caes dipyn, mae wedi gwneud I swydd am heno. Noah Edwards ydi o, hen chwaraewr Caernarfon. Hwn di gol o, mae'n just dal I ddilyn I mewn mae o. Rhag cofn i'r bel adlamu iddo fo. A beth sy'n digwydd, mae'n bownsio yn berffaith iddo fo. Neith o ddim methu heina. Clinigol, syth i'r gornel, dim ffys. A doedd o dim ffys efo'i ddathlu fo chwaith. Ond am chwaraewr sy'n mynd I wella tymor yn 25 oed. Mae'n flynyddoedd gorau fo I flaen o, ac yn efo chwaraewyr. Dim diffyg parch I neb, gwell o'i gwmpas. Donahue. O bell. Mae hynna'n crisialu noson Caernarfon I radda. Ion Donahue, sy'n mor dda o di allan I cwrs Cosby fel arfer. Ond o hwnna'n eithriadol o siomedig a dydych lleia. Ia, da ni'n arfer gweld hynna gan y Dion. Ar I doed chwyth. Honna. Mynd yr digol yn fyr. Eto, distaw, ond effeithiol, John Disney eno. Eistad o flaen yn amddiffyn yn gwarchod ac yn apus I wneud hynny. Mark Williams I mewn at Louis Lloyd. Lloyd yn methu ganfod goset a mi oedd hi'n drosed wedyn gandan I goset. Unwaith eto. Crisialu di pethau jyst ddim wedi mynd ffordd Caernarfon eno yn erbyn tîm da iawn o Sir y Fflint. Pas Harrington yn cael I rhwystro. Bracklin llithro I mewn. Hwyr yn y gêm bellach. Os na amser am un ymosodiad arall. Statulis. Penderfynu, bod na ddim gwerth mynd ar ôl hwnna. Just hapus bod y fel yn y gornel. Bosib na dyna hi bellach. Ond wedi chwarae 104 o funudau. Hynny oherwydd roed un wrth gwrs. A dyna ni, chwipan Mr Owen y dyfarnwr yn dod ar gêm I ben. A'r hediad digiro Caernarfon wedi dod I ben hefyd. Fuddugoliaeth gyfforddus i'r ymwelwyr. Cei Connah yn ennill oddi cartra am y tro cyntaf tymor yma ac yn symud uwch ben Caernarfon yn y tabl oherwydd hynny. Sgôr terfynol. Caernarfon dim, Cei Connah 4. Malcolm, o Cei Connah, ben a sgwydda uwch ben Caernarfon heno. Oed, nath ni weld ffach yn ebyn y Seintiau Newydd ei wsnos yn ôl pan nath o gollio'r 6 gol I 2. Nath nhw ar y blaen 2 waith yn ebyn y Seintiau Newydd. Heno, maen nhw wedi dysgu be oedd y camgymeriadau yn y gemau eraill. Ia,
oedd y Caernarfon a'r Garlam yn dod i mewn, rwan sut maen nhw'n ymateb i beth mawr, ond pen a sgwydda yn well heno oedd Cei Connah a tîm Neil Gibson. Diolch Malcolm, ac efo hynna, ewn ni gosod at Glan Ebenezer, sydd yn siarad efo Neil Gibson. Diolch yn fawr iawn, felly dyna ni, fi'n cael cwmni, rheolwr Cei Connah a Neil Gibson. A happy Connah's key manager, I take it, after that resounding victory. Yeah, you know, look, I thought that that performance and results been coming, really. We played exceptionally well all through pre-season, European campaign. Got no rewards for it. Difficult start against TNS away. We've been slowly building up our performances and results. And, you know, a lot of credit to our players and staff today because Caernarfon on a great run. Very difficult place to come on a Friday night, but I thought we played well. Thought we were fully deserving of the victory and the manner about how we went about it. Yeah, it is a tough place to come, but you started superbly. You must have been just delighted from the first minute. Yeah, absolutely. Look, we pride ourselves on being an extremely fit team. You know, we train ever so hard and you get your rewards for the efforts you put in. You know, we've been in probably for 12 weeks already. This week alone, we're a part-time football club, but we've been in 5 times, and the amount of effort that our players and staff put in to make sure that we're right for our games that are coming up, and they got the rewards for that in the way that they started the game. Right, it's been a long week, it's been a long night. We let you go. Neil, congratulations. Thanks very much for your time. Diolch fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i Neil Gibson. Yn ffarwelio a ni yn ddyn hapus. Pedr i ddim, chi'n synnu. Bod yn ddyn hapus. John Davies di cael gol arall yno o'r smotyn. Met di colli am y tro cynta. A ildio hefyd am y tro cynta. Dre newydd yn eich 2 gol i 1 ac Aberystwyth. Dyn nhw'n di sgorio. Mae'n 6 gol i ddim. Yn y seintiau newydd ddim yn sioc. Ond chi'n gweld nhw lawr yn y gwylodion. Tymor hir iawn i ddod. A'r ddau nesaf, chwarae gilydd. Bai Colwyn y Hwlffordd yn cwrdd dros y penwythnos. Cei Connah'n codi'r ail safle. A Caernarfon yn bumed. Dechrau dair tymor. Ddim yn wych heno. Mae'r rheolwr Richard Davies gyda fi. Fel o'n i'n gweud fyna, chi wedi cael dechrau gwych y tymor, ond bydd... Gol siomedig, dwi'n meddwl, 2 set play. Da ni wedi gadael second phase gael ni fanna wedyn. Dwi'n meddwl ni considio 2 gol fel allu, so... Wedyn, da chi'n gwybod Connah's maen nhw'n dim da, maen nhw'n weld rhywbeth gyn gibo. Mae rhaid ni newid siap, ni trio adaptio, trio matcho nhw i weld. Awn i'n monti, bod ni wedi cael dim bach o spel. Hanner gyntaf ar ôl ni newid lle. Gathen ni'n y 2 chances, a wedyn, ia, mae'r drydydd am penalty wedyn. A wedyn, mae pen ar ogia mynd wedyn, ond... Da ni wedi bod yn gret fyny wan. Allan ni'n gadael spirits na'n mynd i lawr, ond just gorau cael y belief no yn ar ogia a mynd eto os nesaf. Ie, gai o grymu hefyd, dechreuwch i'r ail hanner yn eitha da, ond eto yn ildio ar amser anffodus falle. Ia, dwi'n meddwl gathon ni chance, dwi'n meddwl 30 seconds gyntaf lle mae Lwy mynd i fewn, a os dwi'n gallu cael y bel allan i draed a gael ei shot i ffwrdd, da ni sgorio, da ni'n ôl yn y gem lle. Ond ia, yn anffodus, not to be yno, dim complaints yn modd. O Connah's well tîm na ni, a dyna fo, mae'n digwydd, ia. Yn onest iawn, diolch yn fawr iawn am dy amser di. Wedi bod yn dechrau gwych i'r tymor. Mwy i ddod gan Caernarfon. Diolch i Richard Davies am fod gyda ni. A dyna ni, diolch i chi am eich cwmni hefyd. Lot mwy o PêL-DROED i ddod, cofiwch. Ni'n troi at y gemau rhyngwladol. Gêm gyfeillgar. Ebyn De Corea, mae hwnna'n nos Iau. Am 20 munud wedi 7 o'r gloch. Edrych yn mlaen i gael eich cwmni chi. A wedyn ni, Cymru mynd i Latvia. Ond dyna ni, o'r ofal, siomedig i Caernarfon. Cei Connah wrth i bodd. Mwy o PêL-DROED fori. Uchafbwyntiau nos lun. Wel, yn eich cyn fwyr.